O te whātalofa atu le tunu le nei tae o fau whamalo whanau manuia o si fongo le na mua o amatalia lana tautua le nei fo yaso. Le astofi o tātou lia luas futasi aso o le masina o Iulai. E lo mai au si mai al whafonga o le tātou sanu ngā lotu o le ataita ila e lea e le sunga i le toina Reverend Lau Ula Lau Yang mai le kālesia whapotopotonga Yesu i Samoa māturo i whafo i Wellington. E au si mai al whafonga. Te moe whatalo whatu hoi, nei, ia whamalo le soifua maua ma le langi mama, i le fōlau manuia, pe ona teita ina mai ai lo tau soifua ma so mātou ola, ia awa lofa o le tātou atua, lea la tātou, iai whatasi hoi, ia e avatu le tāpua inga, i lo tātou tapa au i le langi, o la tātou tāpua iatu i le atua, le lie, e ori le tupu i lo malosi, e matua fia lava ia i lau whaotanga, wa e fua ina ia te ia le manao o lona loto, wa e le whawhiti foi ia te ia le mea na ole atuai o na lau mutu, tātou talo. Mātou wala au foi ia te oe lo mātou ta maa o i le langi, i le ne yaso. Talo lava i laua fio, ia e whapea na e fua ina mea uma, ia e mātou e ala fo i loa nganga pa ia, ina ia whatu muina i mātou uma lava, i le tumu atoa toa i le nei tuaso ia. Mātou talo ia, fio mai oea nganga pa ia, tātou tu mau malaua fio le ni aso maso uma o lo mātou ola, se ia o le whāvau lava. Amene. Tā tātou vi atu i le atua i lona vi inga. Ta
o le whaituina o le tuspaia, maua le tātou e soni mai le tusi le apostolo, ma reko a lona mata upo sun matasi, pai upo e lua sun ma le lua, i o le lua sun matolu, evangelia maretsko pole, tu tala le lei na tusi e mare, kom ta upo e lua e sun matasi, e lua sun ua matai tātou pai tau, angata mai whai upo e lua sun matolu, apo mai ia fionga pa ia lo tātou wali. O le tae au au ia ne ai i lātou, wa i loa le mati wa mango e o lava i o naa. O na manatua ai lea e Peteru, o fai mai a te ia rapie, auta i le mati na e tui tuia ua mango. O na tali atu leo Yesu ia te i lātou o whape atu. Ia o tau wha atua i le atua. O ai moni o te whai atu ia te o tau. Ai se whai atu i le nei maunga. Ia si tia oe. Ma ia lafua ina i le sami. Ma le le masalo salo lona loto. Ai peitai e wha atua ia e tau nuu lava mea na ia whai atuai. O na whaia lea mo ia o le mea na te whaia tuai. Whamlia mai lea tua ma whamama mai e lo na nganga pa ia ia le peon tātou whai tau i lana fionga pa ia ia tū mau ia te ia le vi inga whamanu mal whane tanga nei se ia o le whawawau lava. Amen. O le tātou atua ia o le tali lava Yesu, mai tali a Yesu, ia ia te lato i ona so, ia o tō wha atua i le atua, ia o tō wha atua i le atua. O le tala Peteru ia Yesu, mai Peteru rapie, whauta i le mati, na e tui ia ua mango. O le mati na fetu ua Yesu i le isi tae au. Na lato ua mai Petania e anga i atu i Jerusalema. Ua fia tau mafa le alii. Ma ua sila ma mau atu i le mati o loo iai. Na o loo iai o na lau. O na maliwane lea o ia o iai. Ai peitai ele i fua le mati. O na whape atu lea o Yesu. Au le toe aina lava e se tangata o fua e o i le whaavavau. Ua whaalongo ai fo i soo o Yesu. O lea ua manatua ai e Peteru i le tae au na saso ai ua e pei ona toe ui ane ai i le ala lea i le isi tae ua vai ua mango le mati e o lava i o naa ona tali atu lea o Yesu ia lātou ia i lātou ia o tō wha atua i le atua au ai moni o te whai atu ia te o tō ai se whai atu i lenei maunga ia si tia e ma lafua ina i le sami ma le masalo salo ma loto e peitai e wha atua ia e tau nuu lava mea na ia whai atuai o na whai lea mo ia o le mea na te whai atuai. O toi whapea mai fo Yesu, o mea umalava tau te ole mai ai, ia o tau tatalo. I nā whātua tua ia, o le a maua e o tau, e whaia lava lea mo o tau. E il taimi, tātou te la ngona ai, ua manatu, ua tu lafua ina i tātou, ua nao i tātou lava, a o Yesu lava ia.
e sili o na whaamuamua o I tātou ia. Ai manatu ua e tūtō tāsi ua pe o nā o oele lalolangi ia e loo I ai lava Yesu e te lua toa lua. A tātou ti ngā, o tātou ti ngā o tātou whaanoa noa, o a tātou a venga mamafa o Yesu lava na te tau ave a tātou a venga mamafa e whaamalo lo I o tātou ti ngā ia ma whaamafana pana I tātou whaanoa noa. A tātou paha u I le malaia o Yesu lava na te whaatu ia I tātou ta I toa tasi I le manuia e o lava I le whaamavau. Ai pa mai Yesu ta lai do tātou wa liki mo I tātou ia tātou whaatu tua ia te ia. Le foi ona fai mai e pe foi ona fai mai ai perfetto Isaia. Tau puiva fai bolosu matolu o loo whaapea ona feta lai mai o le li. Awane I mita le tangata poto I lona poto. Awane I mita le tangata malosi I lona malosi. Awane I mita fo I le mauoa I ana o loa. Awane mita ina ai ina mita ia. Wai loa ai auto I loa o lava o le li. O le whaia le alofa ma le whaamasinonga ma le amio tonu I le lalolangi. Awa o mea ia o te fia iai o loo feta lai mai ai le li. Ia le mori maule nāle al pe feta Jeremia ea e whaia lava I le atua mea uma mo tātou pe o na feta lai I su ia o tō wha tua I le atua. Awai maua lunga lona lofa I le tangata e tonu ana whaamasinonga e sao ana mamamalu lana mio tonu I le lalolangi. O mea ia e fia I hai le li mo le tangata wha tua e iai lava Yesu ia te ia o ia foi. O I tātou foi ia mua lava e le li I mea uma e manatu iai. Pa mai fo ile fai salamo tāvita. Mai le tūpo tāvita o lo tāu nisi I kariota ma nisi I solo whanua. A o I tātou o tātou tāu le suafa o le li I lo tātou tua. E pūno nou I lātou ma lātou pa u a o I tātou te tutu I lunga ma tutu mawai e no oe o le tua o fetalai Yesu I au tō wha tua I le tua ia tātou tāu le suafa o le tua ia tātou tutu I lunga ma tutu mawai pea awa o lo I hailo tātou tua o lo manatu mai ia I tātou awa e maua lunga lo nā lofa ia te oe e tonu ma ana whaamanuianga ia te oe e mamalu la nā mio tonu ia te oe o e lava e whaamua ne tua tau ina ia tātou tāu ma wha tua I le tua soi. Ua o le na au maia le alofa tu noa mo I tātou e ala ia ke riso Yesu na maliu mo oe ma au awae maua lunga lo na alofa ia te oe. O ana whamanianga fōi wa ava no ai le langi mo oe ma au mai tātou uma o le mamalu o lana mio tonu e lea I se me sipa ai e le I se me se ai ma I tātou awae pule awa o ia mo oe maha ma I tātou uma ia le nuue tātou wha tua I le tua o ia lava e whaia mea sili mo tātou ia soifua o na o Yesu e tātou te talo.
mātou ta mai o le langi, o e lava o le tupua, sili sili, o le mātou te hifo iai aso uma, mātou te tau I lo swapa pa ia, a wā o loa tonu mai mātou uma, o ta ngata pā tua pei ona e fina ngalo iai. Mātou te talo pā pitai, o na loa lofa e le mawai mo I mātou I aso malava awaia. Awai wa e fina ngalo e mau lunga lava loa lofa mo le tangata mo I mātou uma. Le mātou pā pitai ai ma pā manuina lo swapa pa ia te o e pele vi inga. Tu mau e o le whawa mau. Alo foi e wha mahangalo I mātou, ni o mātou se ma le tonu. Ia o e lava o le atua wha mahangalo. O e tonu lava o whamlianga, ma o whamasinonga mo I mātou. E mātou talo ia awaila o fio mo I mātou, le ne yato. Ia. Whapela na tātou whātasi, ia mātou fuafuanga lenei fo I lumanai, ia awai oi ia mātou fuafuanga. Uma, talo ia whamanuia na ia mātou ta māmanai tina mātua, ia whamanuia fo I le si ufonga le lau mua ma le au whaafonga, ia iai lau whamalolonga I o ngase po pelava o iai, I malu o fale, ia po maota malawa, alo whangia po ie o wha noa, ia I lau wha maa pananga sili, ia I lato o malawa, na, nei po I nai, au whainga, o I lato, au whainga luenga malolo, manu malo, ia wha manu, ia I lato, ia oi whale pui, ia I lau wha mianga, ia o mātua manai whanau le nei, ia so ia lo lofa malo wanga lei famlia e o ngā lulue famlia le malo ni sila famlia fo le malo so mato malo Samoa ia lo fangia ia e o lo fia mau ala so swani I le ne yaso mato talo lea ia tu mau mai lo manuia malo file mo le tua lo mato tama ia e lo tu no Yesu ke risolealo ma tanga ma le nganga pa ia I o le pā ma maulama. O na ua whafonga le tunu o le tātou sāru ngā lotu o le tāu nei, te ia le sunga le to ina Reverend Laui Ula Lauyang. Mai le kalesia whaputuputonga Yesu I Samoa mātino I whafo I Wellington, mo le tuele ngā whaftai tele, a malo tā pena whaftai fo I mo le talo whamnuianga, ia whamnuia atu le atua le yaso mo le fuafuanga, whaftai fo le tapo inga le whalitua, no whaalo ma le kalesia whaftai lava. O le taimi le ulus futasi minute o te aile fitua mai ale vi inga o le atua le whafonga mai ai, I le kalesia whaputuputonga Yesu I Samoa mātino I whafo, ia pia, le kalesia le ia pia, ia ona whalongolongo whaafonga le na I pespisinga whalenga luu, tā pena mali porkalai mali ata o le tai au. O le ua lusu futasi minute o te aile fitu, tā lo whalawa si ufonga le nei o le la mua.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Esta
Sao oil melna. Hi, Samoa. It's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the Bavia, so fongalo mua, atau le tayao. Tato por kalame le ata le tai au ia le fu tato to e fei lo ai lungo pe le ia le lo fa mala le le tua ile ia so fo le taimi le to e luas fu valu minuto le tai le valu va se lua ma lo le fa malo se le tai ma ia se le lai ia tau fai fa malo la le tai au malo le tau ata fo i ai le tai au lus wa ole ma fa na tapu wa le tai si o fa pel ma fa no o nei matua ma si vanga le ngā lue ma lui fafo ma lo le usu le tai au ia wa sawa le tai au ia wa Atua ile mapule pa u le timu le pa u le tai au ia au lo na malu fo le tau ia e fa o Sofia fo ile au mo tau le tangata e tu lunga ia le whainga luenga le te ia e te tonu ia o lo ua soronga le lawa fo ia le ala whai o tatu o tunu i au mga luenga masa ia moni la ia na mai le ia ta va yaso mana ia foi le foi vai yaso pe ona ia nga solonga le tatu o le mai foi le la stofi ia solonga le ia pe ata muli ia le vai le tauma fu ia le to inga inga fai le tau ia o te tonu foi nai e paleni le foi ia le fofonga le awoni so ona mingo i solo le taimi o le tau maruru ia ai o foi so ona no fo taimi o tau maruru tau ana tau fai mga yoi ti fai sin sa vali foi pe fa pe o le sanga lunga fa ia fa ti mo le tai o nei o ma fa wa nei tangata e usu le maruru anga lu fo le fafo ta lai o tonu o meu warehouse po fa le te le vo i va pe Talofa ta si o ma fa e ta si no na nga yo ia tangata e wal ma fa o pe tasina o nga foi le le tu o le faolo le tio i tafane pe tau to luai i la to e me se foi atal pe sen si vai le ia sa o la vai te o si va mau li me tono lo si io le sa le mu la va nga va nga si lin fataua ya e loa le sa le mu nga lu fa supervisor por pule e le sa le mu ona ia la wa ya tau o le tante fenga lu e mu la va sa le mu sa ia se ta fatalo fa le tino ia la nga feng tal mo le fo mai o tapo inga mau tatu tino fatalo fatu le o fenga lu nga stofe le tu o fe o tala le fa mau tale malu so se fatu fai taulang ia ma lole so i fo manuia ma lole langi matafi fatalo fatu le nei tai au matango fi fatalo fa foi ta mam tina mat tu o tatu tino ia to si anga tatu tino o lo wa fai mai fanu le nei tai au ia wa mata foi ona Paul Falama ula si la wa fol tapo inga nga solo i tatu tunu ma fo fanau ia la to fe au manga luanga ma sanio nei as ia ma lol so i fo manuia fa Talofa lolo tatu tunu le fo wa we fa ya tu fe au manga luanga ia e tai nani fo ina to lo na fam tutem fa vai to no mo to malawa wa tau singo ma tu tausi ta pena ina fo el fanau le va so mo mo tuang ia ma lol so i fo manuia fa Talofa la to lungo pe ngalo e tato YouTube mal Facebook ta fai fio la lang ya me se foi lungo tato app ya fa Talofa tu si fonga la mo Talofa la ya ma lo fo lau tonu le la tato se e tu stato fa vifianga ya na pa it fo to telo va ngale ma futa mai un mau e fi America ya mai si atu no la lang yo tato le e se foi un le tau fai tu lang ni tau te ia ilim tu amalu lu
vai atu I Britania ma Europa fast full mo tupu tike rile vevela o le tau ko le vevela so ese le o vai atu stama foi le tatou le fai mai news fai tau ia ua matua tavai atu le foi le talanoa mai le vevela ia mantua e se foi le masani o le tino le malulu e se foi le tau fai ina ia o atu le pe o tu ele to inga vevela tele mai Australia fast full le wa ia vai atu tau sanga na sauai ia le o pe o ina le loi le swing ole me lo fi na o toi tato motulaiti ile climate change le swing ole tau ia e tau ona faiti tia le tele mo fa le ton wai le e o la ia ole mauleta o ave motulaiti la ngoto ila o le vevela o le tau o le matala foi na ai sa tele ia le pole matu mal pole sauti ia le tupu ile o suavai ia o suavai la na le utato vai le tai o le na ia Amerika Samoa ni si vai ngo Samoa Hawaii o ai lo sia fa o ia o fatilinga wa ia vai ia fa poi ponga sina ai nga len toi titia mo tale pele nga lu ia lau ai le fel fa poi sa o le ia so sa o le ia malo ala tasta to pese si fongo lo mo ne te mile to lu su todo minuto da talo le valu tato talo le tau ia talo le tupe fa mlio nga waso ifua ia pe mai al tato musica la fa fongo mai polisi le fifi
E usi mel whaafonga le tala o le tau mo le nei tai ao, ia ua fuanga le tunu a wanga i atu I toe aso le tuanga le tamaiti. O le so, ia whamelo ofisi o le vai tau o tu se lau luas 10 kilomita le tu, la alma losu sa vili le fiafi. Fua ia iau tāpenanga le fiafi le te ua malo losu sa vili, ia le mwhaina e whemalanga I taimi lea. Ia e ina I timu le nei aso, o le aso a tai ao e o tu foi malo losu sa vili nisi o taimi. Ia ai ina I timu wha I tu laha fo lea, a pena fo lea sto nai. O le aso saa, ia ina I timu na kiri ai leo staimi o le tai au, ma matana wa ia le matana lao, le aso ngafua, toi fo ima ia ia timu. O lo ia I pia tātou le vai tau timu ngama le malulu. O ka piti manu atu, whanganui mutau naki le aso nei pion whai lolo ofisi o le vai tau, ta uru timu ngai le aso nei. Ia o Wairarapa, tau po ma Marlborough, ta ulu foi te munga, Hawke's Bay le tau wa iere mata le lai le so, se lau kilomita I le itu lar malo losi o Savili. Ia leu whai loa mai lo ofisi o le vai tau, ia o le malu lule i einu una uta ua to ese le tasi le i Marlborough, o lo whamawine I taupo, ia e whaolo ia Wairarapa, whapea foi ma manu atu. O le toinga tau le mo ma I petania. Au kilani, ia e langi le leini isi o taimi e whaamalu manu foi mai eina I timu nisi o taimi. Ia Hamilton e ta uru timunga le aso le nei. O le moto I saute e pio na whaalia. Ia langi le leini le tau I Queenstown. Dunedin mai nivakako. Ia eina I timu nisi o taimi va ia le mata le lai nisi o taimi. Ia o whapena foi lama ne le soni. Nisi vaianga o le moto I saute lino pito I lunga le ei blende ma pikten e ta uru timunga le aso le nei. O kalai estete, ia to ulu foi nai timu le nei aso. Le manuru to ese le tasi I Queenstown, le tasi ro ine le soni, tolu ro ine kago, e mawhanwhana le maurunga le wha mawina sifurulua le nuule le soni sifuru tolu motu weka. O le atelenga lau le atunu nei aso, le pito I lalo le motu I matu nei, wha solo atua I nui whanganui, ia ne Plymouth, tau Moranui, Taubo, toko roa te kuiti, e to ulu timunga le aso le nei. O le tūle iei nei pia ma Hastings, whaasolo toi Kispin, whakatane, ia nae langi le tau nisi o taimi. O le wawaia pia le iaso e langi le tau, luasfu fitu fo le vela, luasfu lima le mawhanwhana. O le angoto I fo le lai le so Wellington, e sifuru 1 minute te ele nima le fiafi. E oso a ele la tai ao, I le toi luasfu 5 minute le valu le tai ao a tai ao. Fua le manuru I Wellington e manu tua oiolo le vau se furu anga I lunga le sifuru lua. O le ea mawhanwhana lo ia disfuru whaanga I lunga le sifuru ono. Tala o le tai le nei aso Wellington e sua le tai te o le sifuru tasi le tai o nei pe le tai. Afo le lima le fiafi to e sua le tai lata I le sifuru lua le pona nei. Poli lua pe le tai te o le iwa le tai o nei sua le tai lata le whae le fiafi to e pe le o le tai lata le sifuru le pona nei. Tala na o le tau ma le tala o le tai mo le sirifia le tano. Ia mo la ulaftupe ia leo maa tala nofo I ma le whatonu. Ia, o le swinga le nei o tātou tupe wa fo I lo wolof tu nai, tu lai o tātou ainga. Ia, pe o na whamoni mai tātou tinu Samoa, ne vai tau whainga tā. Ia, ta se tā lani usila mo le tupe Australia e varus fuma le varus sene. Ta se tā lani usila mo le tupe fiti e tā la tolus fuma le tolu sene. Ta se tā lani usila mo le tupe Samoa e tā la onos fuma le tolu sene. Ta se tā lani usila mo le tupe Amerika e ono sfuma tasene e leo talaon tolu si I dunga tātou tupe le nei aso ia manuia le lafoino tau se leni tai lo lava tai o le whamanuianga foi nei o mō tātou aso soifua e whamanui atu foi tātou leitio ia I lātou uma o whamanatuino tau aso soifua le nei aso ia manuia tele o tau aso soifua wane ingalo le tātou emaili a wa foi le la foi na mai o whamanuianga aso whanau at samoacapitalradio.co.nz ia wa foi le mahtou lolo winato tau wolo whaanga ia al tus whaitau le nei ia e tō matau wina foi whala e awina I foi ia lo tau pa ia mo lo tau malu lo tau aso fia le nei mo mai le tusi sapakuka lono mata upe lua lono foi upe fa auta o le ua fa fefeteina e le tonu lono loto I to tonu ia teia o le ua mi o tonu e ola ia I lona fa atua
ya e malosi lava le ola le fatuatua wa e mau ai lo tatou faamoemoe tonu ia i le faatasi mai o le tatou tapaau le lagi lo tousoifua e taʻitaʻina i pea outou ia i mea uma o tatou faia lenei lalolagi o tatou iai e manuia tele o tou asoifua a le pese lenei ia e taina atu mo outou.
Talofa tu le tunu malo na soifua o le tepa foi le tua le Talofa sol pito lo langi ni yaso tato diela solus futasi Julai. O le solta usanga tasi valu fitu tolu na maua il tangata fo lausu e nuu lea o William Goose mai le nuu o Peretania. Ia se pou maa pito sili na te le lalolangi. Na ia whaingoina ia AS Rock. Ia na whaingoa i le palemia ia po lenta ita ia foi ia le tu isauti Australia na taimi o Sir Henry Ayers. O le tausanga tasi valu fitu tolu le aso neina mauai. Na o mai tausanga tasi iwa valu lima na toi tu ina atu le pou maa te le nei le pulenga atangata nuu e tau o mu ti jiulu. Ia masuia i le ingoa ia uluru le ingoa le pou maa lea ai sa ingoa ia AS Rock. O le solta usanga tasi iwa whawha na tūla wil ele ai fita Amerika nuu leo Guam le Pasifika. Malata utulia e se ai ia fita a Japani. Ia o le aso se furura au kuso ia nau ese umai fita Japani o toi maua e Amerika pe o manu malo Amerika i le nuu leo Guam. O le solta usanga tasi iwa fitu furu na mai ai le fausia ina o le whaata noa vai tele ai kupito e tau o le S1 High Dam. Ia o inasa whaaputu al sua vai me le vai tafe leo le naila. O le solta usanga tasi iwa fitu na a mata i le taua i le vao ai kupito ma Libya. Ia e whaapea o le taua le whaaso na tauai. O le solta usanga tasi iwa valutolu na whaamawina ai ia se malu lu pito sili na maua lalo i se nuu po se nofuanga i le nufo intangata. I le nuu e tau ia po le tau lea o Vostok Station i nai Antarctica. E tau ese le valu iwa tesi ma le lua degree Celsius ia pe tau ese le se laulua valu tesi ma le ono degree Fahrenheit. O le matua malu lava. Ia o le soia so whamanatu e le nuu leo Belgium non tuto tasi ma le tausanga tasi valu to tasi mai pulenga Netherlands. O le soia ta utono le nuu lea o Singapore o le Racial Harmony Day. Ia e tu whaatasi ita maiti o lanu ese magangana ia e whamanatu o la tautu manga. O le soia Samoa tausanga tasi iwa o lua na whawhetai ele presidente o Amerika na taimi o Theodore Roosevelt. I tangata nuu mataitai o tutuila mamanua ono le sainga o le whengainga o le deed of cession. Ia po le whengainga le sainia ai a Amerika le atunuu o tutuila mamanua. Maua whapoponga o tātou tala le taimi masani whawhetai. Malo whawhetai tautua si whongo le na mua hau taimi ia o lea ua tātou sāwale wali atu le toi whaminute o le tāle o le valu. Tāle o le valu whawhonga i tātou tau whau o le nei au. Ma na ia le lafu ma moi titi le tua tō tā ua. Ia o fia i le matanga o fia o le tau le nei aso i le nuu lea tate iai. O le ua e tā ua lafu mā moe ai o nofo mo matamatana na fi ana po. Ia ua tā lofa o la tatala le na fai. Ua tā lofa i nei mea o la vaiane le whafonga le atunu le. I le lolo ua le tau le lo. Ma le maruru le lo longa le iai. Ia ua pei ua ave ia ua ieni nei tamai poloka fo i e mawalurunga e ave wale se vai o ye na ave leo nai povi manai ma moi fa tutu oi ma ia wa fa ina le tele o fatoanga a fa ina le tele o wala sa ele ma lo se le vai ia pe ole tulanga na le o ye le tau ia ava vai tu fo ye e se ale tu fa fe ngai o le tau i lalo ma tu fa fe ngai o le tau o i Britani ia sa o le mo le fa le ngai no fa le o le afi ai fale rina le tele o fale ia Talofa. Le se sengana leo i nei pe alu no wale tau ia tasi no fato anga mo meu pisi nisi. Ia. Sa mola ia falo ia o alava manu voi mo tulo po avoi ta ia fa na lo me vai me ai te mo le fa. Ia. E tango ava pe o le poto tato fa sale. Ia o po alava o so mai le wala le ia. Ia. Na ia awa o tape ia ale alu fo tu finga ulu ia wa ulu wale to to ia o ngawi lalo ulu e no le mai ulu e fai sua vai ko le le mfa tau tau wale le vai tami fai tava pene
Sao le ya ma lo foi dei matua wa le va tu mo tu tamaiti o la tu ainga oi ya la e tali malo ya u te lo e lo foi la onga tu lo tamaiti la tu fa wa e nei matua fregal go e tau fa so ale te mi vai tamaiti ya ma lo foi dei matua na le o sa inga lo nga me so vai ngol fa na mo moli tamaiti o le lo matua mal to ina ya ma ave ele foi le se me fai le puti le vai velo tai auto ina mal lo matua ale fa me tamo o ya papa ne na e fai mana va me ma o piki o to ya auto le no foi no se lo matua e tau fresco ko le sa wali le la fule wa watu al mana ya le tu ma watu fala o vela foi le el tai wa wali ma watu avoka e fai le foi le sanduíche el to ina mal lo tu tabit sa o le yo tamala ya le la pizza ide aso ne yo e sa yo se lo tu va io al fala ya il pancake per futto metti tim non pancake e pulo il tim ai ulo vale da locale na fai le locale to ka poki ma ve la na pancake ya tala na si lo motua ya va malo to non la fa fo mai tatu tal fo ni taya ya ona fa fo vo tala mai Samoa ya maluato lo tato proclame fo tato fa so tato tato no fi ne aso to tu le si fo le lo mo ya lo mai o si mai fa fo mai tato tala mai Samoa o le anga fia o te toi Talofa tuai lo tātua tunu ma lau whaafonga lenei fo iaso ia lo mai o se whao poponga I meo lo te tupulu tātua tunu o I Samoa. Ua whamanino mai ele whionga le whailau tusi le pāne mia marika peneta anga whili tō mai mano shem leo. O I lantou I o toi tipo ti mai lo tātua tunu ina wa mai a tuli o lantou whaasa langa ia tunu I whafo na soli tūla whono ai o le teimila vai taunu mai ai I Samoa. E le toi ta ua I lantou in tangata soli tūla whono sau noanga whili. O I lantou ia sa soli tūla whono ia tunu I whafo o le o toi whafo I mai ina ua mai a whātau nu au lampe o lantou soli ngā tūla whono ma ua whamali ina fo I tūla whono I fo I atanu. Peitai, wa levo na fausia e sa mo se whaalapo pitonga mo I lantou ia o se komitia iai tonu le taitei whono e ka le sia so whaatasi o le loia sili o le komisina o leo leo, whaileu tusi le pāle mia ma le kāpeneta, o le restalo le whaamasinonga, sui o le atu nuu me le whaalapo pitonga le sanko, ma niso I lantou sa toi whaafo I mai le atu nuu a manuia ma toi solonga le leiso I whanga maulanga, o I lantou ia lantou te toi whaafeiloa ia I lantou le malai wa lele, ma au mai e te tono le whaalapo pitonga, ma fisoa soani atua ia I lantou le sa e lia le tūlanga I o lantou ainga I Samoa, ma toi wha le leo lantou so tanga ma nuu mafio anga, ai mai se lava I o lantou tupu anga. So noanga whili, o to telo I lantou ia whaafo I mai le atu nuu, e mai New Zealand, Amerika ma Amerika Samoa. O le vaiason te neina toi whaafo I mai fo I nisi to tolu mai Amerika Samoa, le foi ua whaatasi atu le whaalapo tonga lenei, mai o lona tā ua tele, o le tele I lantou I ua whaitau fia se furu tau sanga o au mau ia tunu I whafo, man malanga e se atu foi au la iti, ua whai ainga ma mautu foi o lantou ainga I whafo, peitai o le ua toi whafo I mai o no tu langa whaapele atunu. O nisi o I lantou ua toi foi mai ma whaatu pisinisi ma manui ai, a o nisi, e leo si le fia o ngā tupulanga o lo tutoi le teimi lenei, ai ua ave ai lea whaalapo pitonga o whaatu wina le malo mai le tele o tausanga, ma o lantou a inga I le atanu. Ma o lea fo I whaalapo pitonga, o lo fiso soani I le malo I lona whaatu peina. E ui o le atoi te tala tapu o whaavao malo I fe malanga inga I vao atanu, e le masino au kuso le masina fau, ai ole ale alu ese sa mo me le tūlanga o pui puinga mo le wha mai, o le a whaatinui na pepe o na iai le teimi lenei, ai ole ale toe mamafa, o le a whaasolo atu na iai na I swinga, o le a sila sila iai le matanga luenga o le soifua malolo ina. O ia swinga e whaapito lava mo I lanto e ulu whale mai le antino, pe o na sau noa le whaatona sila le soifua malolo ina, tanga Lord Robin Thompson, ia longo sa ia lo tātou tunu ua malanga toi foi mai. Ia usita ia pea ia inga o lo tu I nātu.
Ao le afa I loa nisi suinga tu I titia, ao anga I atu I le toe te talai o leina whaavao malo, mo fe malanga inga I le masino au kuso. Wa whailoa el whaatonsilio sui fua maloloina el whailo inga malau tu stana le aso na nafi. Wa se mali e se atu sa mo mai pupo lenga o le whaamai mal pepesi el covitis fruiva. Ai wa taulai atu nei le wa ai mal pui nga. A toa malapta inga anga ele fulule wa pesi mai. Ona ua to o tele wa tinga aina tele ai. Maia ilantou na a fiel covitis fruiva. Sau notanga loa le vayason te nei. Na matau na mai tau wina le soifua maloloina ilantou o lo auto va atu le fale mai mtotua. Ma fale mai whaai tu malo. Wa whaifo le whai numero ilantou anga iatu e va ai el fo mai wa a fia ilea siam al fulu. E leo iei foi se fo whangal mtanga luengo le soifua maloloina. E le au maia leo le tui pui o lea fulu wa whaanga solo ni atunu I fafo I peo New Zealand. Le ua wha solo tu iai lanto mai le onas fulima tau sanganga I atu I lunga le mātutua. Paule lapta inga al whaatun silio soi fua maloloina. Ia tu mau pesa a moelo na tu langa tu mama. Ma puia I tanto mai le whaavea ia namo lea siama. Ma wha I titia le whaatasia tu no whanga tu mtumu. Ma whaata ua pea le tali whafonga. E lua ni mata abu tau ma liwa lo su nei il matanga luengo leo. O se tamana maualo na tino maliwi te whtafo le al tele, mai ui o lo masalomio sa maioso na mafuaio na maliu, ai o lo whaia pe Yesu e su enga pele iai se whaao o ngā lima po o se sori ngā tula fono, na wha tino iele maliu o le tama. Ma se alo se fultotau sanga le matua, na wha ai loa wa pa aulongo tino Filipo, na umalo na soifue se la au malosi a o a ngai masitasio le ainga wha alalo se meitua o lo. Peitai o se sasi ma se whaata male le whaongai no le la au malosi na ripotia na umai le soifua o le tamai titi. O lo wha wausu e su enga leo I nei mata upo e lua. O tala fowia mai sa mo manuia le ni aso wha soifuia. Tala flava fa poponga mo tala fo mai le si fonga le la mo lenei tai ao luas fulmantasio yu lai lua fe lua ua tatala ma wa matangina nei ona mawailunga le internet mo le taimi mua le fanua mo taimi o tsunami tutono New Zealand ina ia vave ona iloa ma fetu una ia tangata taito tasi po isi tulanga la matia I taimi tutupu ai ia lave fa le natura mai loa le mea ia o na whai, o le isile ala asanga I fuafanga le malo, ina ia atiri lava tāpena le atunu ui taime tutupu aini ngalu lolo, po o se tsunami, o ni pole la popo alanu sama, o ni whailo ia mo le pule ngai loa ai, e iei se tsunami uanga I mai. E mawhai ona I loa le fisuia inga o le lolo tole sami, ma e mawhai ona o lātou sueina, po le ale umi mai loa ai, pe wana o se ngalu la po a maini matangi, po o se tsunami. O lo ota oto ile ali titai o le sami le fua e wha amawai e suinga, o na lafo atu leo ni whailo I pole o lo ilunga le fonga tai, ma momoli e tuwaile fe au I se satelite. O Amerika ile fsota inga pitu tele, e lo na lua ia I New Zealand. Peo na whaalia Mike Williams o le whaululungo scientist I le niwa wa whautua ina tangata New Zealand na ia tangatanga ai I le whaafanua le ua maua I lungo le interneti. Ua se itia maua lunga le whai numero tamaiti e leo ia onga peo na mata wina le polkalame o whaamaunga onga. Ma ua ta ua e whaapea ua latai na whaalua ina le whai numero talu mai o ke topa lua fe lua tasi. Ua silia nei male malu afe ono se lau leo whainga o tamaiti mai le ta ilima anga ele ta isfulu ono tau sanga le mātutua ele I o lava ini a onga. O se tūlanga ele talia ina peo na sauno I se tase o pule a onga I au kilani. Ma ua matua langona I lava lo lātou popole ile lumana I o ia whanau. E fitu se fulu pasene wo I elfai numero I nei tau sanga o tamaiti
ele i whaatonuina peris tala ia onga. Ele masina o ke tau palu a whelua tasi, e whaafe tolu se lausifulu valu whanau wa onga i le valu ta lima, ma le ta iono tau sanga le mātutua ele i whaatonuina i nia onga, ele masina o Januari, na si iti atu le whai numero i le whaafe iwa se lau whaasifulu wiwa. Ai o mai le masina o me, ua o atu le toa valu a wheono se lau malelua. Sata wale pule a onga Karl Vasau, sa mawhai na la tau sueina a inga o nisio i a tamaiti, peitai, e tamaiti la tau tele oiloa po fea o iai, na ta ue Vasau, le pule a onga a le Rowendale i Manurewa, a whaia a tole masina i leo atu tamaiti le a onga, e au noma se wha amatalanga, o na ave ese lo le ma wha maumonga le a onga, ai ave anga ele matanga aluenga, o na tau mawhailo le sa ili, po fea o iai a whanau ma toi ta pena se isi fuafuanga e toi wha atonu wai i a onga. O masina e ono momo le tau sanga lua a whelua i tutono New Zealand, wa wha amawina e wha pia, e lona lualo na pito maa whanawhana i wha amaumaunga ale niwa. Ma ua wha amaunia i foi, e leise ese ngoni usila mai isia tunu o le lalangi, leolo wa aiele matuasi itia maa walungo le fua o le vevela, ini foi numera ele iyo o mumua iai, talo na mata wha amaumaunga. O wha maumaunga New Zealand na amata mai le tausanga i tasiva o iwa, ma o le piliota mai a Januari o ia Juni o le tausanga nei. Sa tasi tesi malelua tike rina maa walunga atuai, na ilo le whainumera maa sani sa iei le fua le maa whanwhana, mai le tasiva valutasi e o ile lua afe se fulu, o meele maa sina sa pito sile na maa whanwhana, a o Februari sa pito sile na maa lu. O le lua fesifulu ono mai a Januari o ia Juni, o lo pito silo na maa whanawhana i wha maumaunga New Zealand. Ma e tasi te si malwhati keri, sa mawalunga tua ile vevela na ilo le maa whanawhana maa sani. O maa sina e ono mua le lua whelua tasi. E lo na iwalo na pito maa whanawhana peita ai o lo pito sili ona vevela, le afalo na lua le tausanga lua whelua tasi, i wha maumaunga New Zealand. Na ta ue Ben Noel o le niwa, o le wha awau le iei o le la nina i le taua New Zealand, o le atou mawai beo na maa whanawhana le atunoo, mo isi maa sina i e tutoe o le tausanga. O lo whaanga solo ni fuwhanga e ave isia mato e su yeini i tu ai ngā visa se lua, lea sa mawhaiona inivesieli se fululua piliona tā la, i te tono New Zealand, i le lua se fulu tausanga ua tua nai, na whaalia le malo o ala tau suwinga. O le amawhaiona mawai e company New Zealand, nisi tu pesili ato peitai, na tā wese lo ia mo pepa malanga, e ono le toi maua New Zealand whaitau piliona o tupe mai inivesi. O se tasi o tangata na University New Zealand o le liokim.com na whaalia le minister mo le atina engol tamau ainga Stuart Nash e iai si tupe whaopopo i kampania le atunu pe a wha amautinoa o i la tauia o mai New Zealand matalo sanga moni no fomau i lalo visa mo tangata e University tupe le atunu e le mana olmalo i le afo University tangata mai fafo e alu inisiea po ni tupe wha amau government bonds e pe yola ngā yoinga safa i kim.com o le asuia i nei le visa mo inivesi i se tuutuunga fowe 5 miliona tā la ma o le 50% e tatau ona inivesi company ma ia leila lo i fole 5 miliona tā la tupe e teo ma inivesi le atunoo ia wata o non-active investments. Ua whaatolanga ina fo i se whainga fau i tatau na whaatino i se suenga i le ngangana whaaperetania ale tangata tālo sanga na tā ue se tasiolo ia e ele talitonunga o le ato i titi lava le au whai inivesi po o tangata i tele ala atau tope o le aanga i mai New Zealand no whai o na usuinga fau ia ua whaia i visa. E silia male afa o tupulanga ia ele maafutanga o whaipule talavon na sava vali ese mai male mao tafono e talia i se saunuanga se tasi o sui talavou le bale mene a tupulanga i le asoana nafi ma o le launga lea talavou sa whaatatau ia tatau mo whana na tāpena lawa e nisi tupulanga i le walu to asfulu male to asfulu lima la la tau te vaanga a o le iwhaiele folsanga le li o Matthew Fisken sa whai masui o Nicole McKee le whaipula le act ma o se tasina vea maso upal whaala potonga o tangata e umia ina ni whana ua laisene ina. Sa tala noa le li talavou Fisken e winga i le aia atatau o tangata sitiseni e umia ini whana masa ia whaitio ina le pol kalame le malo le na toi whaatau ese mai e le malo ni whana o nisio i tu a inga sa umia e tangata lautele ina ua mai ale o sfa inga whaatelo lisi i malu mo salemi kala i estete i le luafis fuluwiva.
ina ua matala na launga le palemene sa ta ito tasiona tutu ilunga fai pule talavou masava vali ese mai male mau tafono. Ele tasise pule ngā nu o le tonu olo o awhi whaafi tauli o le lava o whai ngā luenga o na o le COVID-19 o ngā senga si o le tau malulu whaatase ma le tau sa ilion tangata whai ngā luenga e whaatu muina i a vanua. Ua tā puni whalitusi o waita ele mapaka ini vaenga ese o le tunu. Mai o la waitanga tai wawa a yama leo ina le saunga le mu o le tunu o lau tele ino fuanga ese o whaingaluenga i whaali leia paka o tangata e tusia whaasalanga o paka o taavale ua awhia umaia la whaafi tauli. O le whamatalanga nisi au nanga o se taimi mōmole o wa aia ia whaafi tauli talo mai le tolu se fulu tau sanga wa tua nai. Wana o tai au e ufoi nā tol pule ngānu o Hastings i tupulanga talavou, ai le o le aso Atua e ngā lulue ai. Wa whiangai nei masitulanga whainga tāl wha wau ngā o lātou au nanga, mō tangata lau tele, o no whaafita auli ile le lava o whainga luenga, ai maise o taimi o loo tu ua ia onga, o le vaita e le taua ua tā ua e whaapea, e ono ni awa no whainga luenga tu maulo o sa ile ni se ngā lulue ai. Ma ua tāpu ni ai nei lea au nanga, se i au lia le masina o se tema. I whawhatu ni usila, e tōtolu ni tamai te sali potia na umola tau wola ina ua muse whale Port Hedland i au se talia i sisifo. E lea fiafio lea solua, sa whato amwhaiona maua tino maalilio o tamai ti ititono le whale, ina ua mai o na tape le mu. E to sai ma ripoti e whaapea e to tasi se tangata ua tau fia e leo, e winga i lea whaalave. Wa filifili na Sri Lanka, Raniul Wickremesinghe, lesa whaaono na via mapalemia, e whaimaola to prestine phobia na yelea soana nafi, e soitulanga le taile ua sola e se malea tunu, o se filifili ngolo popole i ele to tele, ina ne itoetula e mayei nisi o vevesi i tono Sri Lanka. Na ta ua le prestine phobia, e whaasfulu lima tau sanga o Yale Parliamene, ma ua langona fo ilona fia na ua mana ia o ia, i le tofinga, ua fitos fultolu tau sanga o lona soifua ma ua lipotia e whaapea, o se tangata ua te lelo na sila fia i upofai o malo, ma mata upo le vai fafo peitai e le o talia ina e nisi tangata palota. Na ia mawaina palota e se lau tolu sfulfa, ai valu sfululua palota ale sui na lona lua to iai. E lata ile tasila miliona lea whainga o isi tangata e totongia lata utupele au nanga le Netflix. Na o ese mai ile kua talona lua le nei tau sanga e mafua o na ua tele lava tau vangai au nanga o polkalame o ata. Whaatase male si iti o le tau le soifuanga ua le lava i paketia tangata na whaasilisile le Netflix ile asolulu le to samale iwa se lau fitus fuluafi o tangata lata te whaipa anga ua whaatau whaatu. Ma ua lipati e whaapeo se kua tapito sili leo na to tele tangata e o ese mai ele au nanga pe a fuel tala fa solpitol company mai le luas fululima tau sanga talo na mataina ui lea e tasite simale fa biliona tala na mawele Netflix pe to samaleono pasene na sitia ya na tupe mawa pe a fuel taimile nei tau sanga talwai e iva pasene na fa apopo ya la tau tupe mawa mai le taimile nei ele tau sanga talwai i se fa inga Atua e lata ile valu biliona tala. I ta'alonga, wa whaalia Kevin mea lamo, se tasi o tamatuai o le olpeleki, e le solo mulia i lava yona whaanaunanga mole lumanai, mole ta'alonga whaipele, ina utao fia male mawhaiona fusu le poana nei i le Fight for Life. Le ana tu e whaipele e mawairangi kopo o le Warriors, na mawili suenga masiakia fo mai au li whaiele fusu anga, le iaio se a fiango le fato mea lamo. O le a whaawawa na tonga fitinga se iau ina toi ato o tolo na malosi e fusu ai le lumana o na olona whaanaunaunga e fia whaipele i le fusi o le Sampini a New Zealand. Ai ua langona fo ilona fia ina ua mawhaiona maua le whaafi tauli ina ia vave whai ia i se fuafuanga. Na maawele suenga le solua e i se whaafi tauli o le whatu e taua o le atrial fibrillation e a fia ai mea lamo. O se atonei Carlos Spencer ma Paul Fatuira e avea mapanga autu o le po. Talofa uia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le tai ao. Malo whaafitai o le si ufonga le laumua le te whaafonga mai nei taimi. Ia o le ua 15 minute o te ele valu te tai au le neo le stofi
ia o tai au le aso muli tu anga tamaiti on toi ai foi le ia tu o tonu an lo tu tamaiti malo le o le weta o le lo tamaiti ia lo no winga le fo a matana ta pena fa ia o nga sa ta pena se tala o le o lo tamaiti ia ai me se fo io sunga fa fenga ta pena ia le lo tamaiti wa o le wa so ni tau sanga e lua le lo ngana le ni lo tamaiti sa o ya le wa pe fodinga fo le wa misi tu ai ya i si vai nga o fa na u si vai nga o le lato o langa mo se fo nga fo le tu langa o tapene ina loto me i te o to tam fa ya to loto me ti o le fa le ese fia to me ti to o tala loto me ya ai wa tu la tam ti o tala fo le fa ta sanga ti o tu o le la to ye le ta o la na e man tu o pe pa ma lo fa mentala ya aluno ya ole tala le o stamo me alamu le o foi le o leva no va ayo koleni mai me alamu ma fai mai na foi le ya lo no fia ya lo fusuanga le fight for life yo so nga tupe foi le ya pi fa nga itanga tai longa nei mai talo ya le tu o ye fai pele ma le seli ma le au foi le warrior ya pe tai o ta fa no na fiu vai tau tu tala o le fai fa tonu ino no oni tu langa foi porenga fo mai ono se o lona tata o lona fatu te ua fai ya le ola o mana e le le songa le mu a tonu e se taimi ana to fa o le ola no fu anga le tu o ye sa o le ya o le ta ua fo o le so ni fo mai tata e lo li tu pa ni tata o li ya te lo la fa fo mai fa pe o la fo se tu si pe vili tu fo le fo mai fa le inga te le tu e fa li si aki o lo fatu mana ya fa ngale va lona o le si tu ava pe o la ilo le tina o ia na tau tu telefoni ma le tusi ia o le tina la nga lo fo na tau ana uta mai alu o te ile sia so ia fa tu la tala ma fu anga ngali mama o te le tu no o fo si aki lo fatu ia au lo tu lo le o te ia la video tu fo ma ia e walu ma to ainga vili fo ma i puka sia va no ia walu lo ia lo tu ia ma na ia o se tala fia so ia tu fo metala fo ma o le mele tu pul fatu e il tata na pele lo fatu lopo la wa o tau po police o fal tu fo o vai tau fa ina le foi le lo fatu e lo ia wanga e fai o mai tai tango fia sale ma sania ela tu no verbo ma le ia lo fatu ta se tata na pele lo fatu e wolle me vela fa fo mai tama alu sia ki pe fia tata na pele lo fatu e mo o mai o fo mai o ia fa ina fo tata o fatu o te lo asia ki o e uno mo i mo e vale ia fa ina a wale la po pole ia le ma fa ai le se a pe o mana ia na pe o lau tala na fe mai tasiel tangata nei tono lo fatu fa na pele o no winga ele ia se meo a faina ia na le ia sa tu sala ta to le umata to ia ai sa oilo fotuanga wa ia ni se foi le o le tau e foi le fa le manatu mama fai vai ngai ai ala na fai pokala me al telefone pokala e vai fua sa le ia e no fa ia nei so fua manoloina i fo mai o fatu ia foi le ia o foi ia tele o to inga mai fa pitoa ale o tamao tina tu patina ia mai fua ia la to o nanga e mai o mai pau ale me fai o le stala malo vai le vai sa le ia o lo temi foi le tu nga o tu mai ia tato ai vai dal tidia le vai foma sa le ia ia na watu lola ia le wale fitau no ta inga ma le timers foma sa lo fai lo nei mana mai langa fale mai e se fai ia alena ia time na au mai e tato tio avano le a fa tai fo lo su pe ia te lon ta ia le sto na ina ta sit te la tu e sa la se pe le sto na ina no fai mai ia o fai lo ta la tu le le na fai va ne le sunga le finga tu le el tato o lo fatu le i pe o fatu il po mo tu ata ta malo
Ya. So. Ya pe yo me na le el fatu. Yo no foi le lo vai. Ya. Le fai mal vai fo mai. Ya ma ya wa fa lo tu fa le tonu la mana. Ta si tu na fi al fat. Le bulo tale fa le tonu mana vo manongi mana va pe. Le fa le tonu fo le pe o tu pe o tau to ilo mana vo to sioki mana a o tau punil mana va ya na le va. Ai le manongi il mana. Ai le manongi il mana. La ta sta tu pese. Na minuti ona fsile tu le sunga ta se sa. Ya. E ile filo inga na fi male. O le faton silio so fu malolo ina mal faton silio mtanga le palmia. E nei fam talanga na uma na fi fatal no na. Fata taun malanga to sa mo ta to nei masino fu. Mana ya. To silia ta se sa fa manino mai ni te ua yese malanga ta pena ai fa le anu ye. Lua. E ile ofisa isa mo le la fatal no me ta se sa nei la o. So sili ta sili foi la wona na ya fa fonga ile tu no pa. Colossus fa sa longo ye pia. A terminei ya fa fi fiango ta ya vai foi. Ya, il fatto il tamale a tua esen mele o mo. Ole tuli batu olo kufatu oya ile nofa. Tangi pausula upese oele wo. Tatala no aiwa ole lo o ai lo ingoa. Tau tala mai la upele te filo. O tele pana o ise auro ai o polonga. O ani aso se tele wale aunga. Ai ta fa ama mai ma fa atofa abatu lo to mo oe matau uni ma oe lewo wa to lo la I o ole tuli ba o lo fatu o ya ine no fa tangi ba usula kese oe lewo no I wa only lo o ai lo ingoa tau tala mai la upele ta fia ino ai ta fa ama mai ma fa atofa abatu lo to bo oe matau ulima ma oe lewo wa moto lo la I o ole tuli manu o lo fatu o ya ine no fa tangi ma usule pese oe lewo Tatala no aiwa ole loa o ai lo ingoa tau tala mai la upele ta fia ino tuli manu o lo fatu o ai le no fa tangi mausu la upese oele wo tatala no aiwa ole loa po ai lo ingoa tau tala mai la upele ta fia ino tau tala mai la upele ta fia ino Ya na fa fianga le tai au tai mi le lu su fitu minute u te ne valu e le la u mola velo tal no sunga ta se salta to sui fo ta to ofisa I Samoa so fo minute ta se salta ta mana ya Ja,
so fo man via to foi ya me se foi fa fo angal tatu tu no wa sto filme pa uma fo il vaias o lo man via sa mol ne temi ya malo ya ul to pila ul tato vaias o le fa to a motala sto ya wa mai tato tu no le temi tauma ele va nei on to ulu nei wa ya ele uni foi ele ma mafa foi ya le va tu foi le tau sa munga la va oso ele mato le la kili le vela il tau le va le fo le termine lu fa malu fo di ngaia le il tau ne va yaso ia malo ya fa tai malu ruma tau ya te lo nai ta pena tu to tele watu isa mo fa ma fa na ile la lua o nai sa mo to tele o nei tanga tai en malanga tu konferensi te lo na wa matala tau ia piel tum wa o matua fa tu muli ya il tatu tau langa la tau ia o le tu FM e fai ona e lo lua me te lo le tu mu te le tatu tau langa o le tu langa o le fa o popo ta vale ta wa te mi sa ma sena te mi tu mu ta vale o te mi ta ya wa mai tanga te finga lunga ma te mi ta onga ia nga lo ia na to tu mula il te mi le wa la ta ina ma en tu wa fa te mi tu e fa na wa onga ia ma te mi ma na wa nga lunga tanga te finga lunga al te mi la nei ia ma to apisi fa solo ato ala wa le al te ai mi se la le lo ngai tu sai ngai o il pitolo le morto o ile ia fatti noi fo il fo le to te lin malu dato tu no le fai mai ia man malanga mai fo dato kata mai se vai fo le asi ia le usu fono ia tu lang fa pena malo se sa on na fi le sa ile press conference le sa ia nafi ia ma le fo le vatu la no o le ta pena tu ma to le malanga mata tu ya au kuso masin fo o ali va nga te tau na ma to i lo e pena e fa la tele mai fa mo le ole va nga le pena siringia fo le tato le tio ana nafi ele va nga to no ale o lo pe tu ta ia i tato tangata fo i pe pa fa tu bu mai ia nga fo ile lo fa le mai o to mai na nga me la to fo me sa mo ia sa va tu le sili on nei pe ai me se la vala va nga i o le test o si akki le fa so fo malo lo in fa mai o covid ia o le bene o fa lo ele fa tun sili o so fo malo lo ina o manino le tulanga ia o le o sa mo fa iti le tulanga ma tulanga pui ngo foi mai ai ngai lungo pepa fa tumu ai pela le tulanga lea e va ai ele se me sa mo e ma fai tu tato company va le la to fa ia ngai tu sai ma tu nu malanga mai te pio ina New Zealand ia ma o se dia ma tu nu ia po fiti foi e malanga mai lo tu no le tu nu o fiti e le o to fa mafaina le mena la sa wa afa pela wi ai tanga te fiti o lo ine sa wa ki li ale sa vole le sa wa nei e pe ni usile ma Australia le pe mafa la to tem to fa ta wa ina pui nga la to mai sala company va le e no fa sala ina le fa a to ina o tu langa yo pe pa fa tu ona o lele yo o tu ia la tu lang fa lele pe ia al mesa ye mo le to ye nei me a tato le la wa va ai nel so fo malo le no le aso fo le verso fo le o le o lo fa lo wa tu to fo e to fa ato me se tu langa le la o sila wa vel tato sila tu langa lo sila ia le va nga le o committee le o pui nga tato e se a wala e to sui ai me se le tu fe le lus full fight tu la le test mal me fo le o le wa foi le no le fata wa ina lo le tuile lusu le siaki le test le lusu fight tu la ai vola vai na le swap test foi le fitus full way tu la e me si va enga i wal va nga to no na sa ole na le ma fai no malanga tu ni sio tu wasilia ma lusu fight tu la le test por so enga le mai foi fa ma ni ngal fo ma ile sa vai a ola ya ukuso e tu e isi swingal vanga tonu na fa mo tu te fa malino ma fa mo ol tu lang tonu na o le wa fai nei ia swinga ia ma vanga o mai ina a o le i ta ina ukuso o le vai aso muli
ua te tau na whaalau I loa lo suinga muli ia. Suinga ia e tā pena I tātua tunu mole foi mai. E le whaalau I loa tonu al teimi o kuso. E whaalau I loa I luma mai o le whai unga le masina la nene. Iwa le vaso lea? E whai loa to ia o le songa fua la le vaso lea. Ui e talu Le la toi le mato tilo ia le songa fua. Le ua wha mau ne mai. Le whionga foi le whailau tusi o kabineta. E toi te tau ento e whailesi press conference. E toi whaatala noi la maau mai e lo se vaenga la tilo I komiti. E ma le whionga minsta. E le vaenga ton mua lea. E awane I toi nisi mau me noti ai o tantu tangata le malanga mai. Wa pe sa me lea, whatubun me lea, me lea, sita mai mea le saulo. Sa ore le ia. Malo, la sa mo tau I le vaenga oi te fa sa o. La so ngofua pe aulia ia mo le vaso lea ia o la mo mo dis fam talanga se tele. E di swinga le la I tape na nei tatu tangata malanga tu te ua polo kan me la vale le au kilan. Se sa le fena fe sa no nga ile la sa vai vaenga tu lisi. Tele o tatu tape nanga o fa tali mai le talo tua oi. O le tevi nei o le tau mawhai e le o iese tūlanga whape wa ato toa. O le mea nai pēna whai loa whae whana pupitonga o business lai te mi se fōi e le vaenga o tuwisi ala tui whaltel malo, whatonga whaltel malo. E le itei tai ana lava tā pēna le tele whaltel malo. Ai mai se lava la ia beach falles. Momo whale Samoa ma. E manto whai la. Ati ai la e le si o le tai mawalunga le na iere whai unga le vai ason tene. Toi whaleanga mai al tele whale Samoa nei ainga ia. Le I lalo manu me whapena toi stua tia pea o le tsunami ne. Le sawa le ngaru le asu umai lunga whale Samoa vai atu whafunga mai le atino. Ia ma toi whaleanga toi ne fo ina ina vaenga lo tau mwhai atu na i atu. E nei whale le e lunga matawhanga. Ia, al fonten malo la to ia. Ole fafita au dia ma le lui tau tele le ia, ole seleni. O se seleni. E ui au leo fo so ni mai fafta ile tanto malo le ui ele seleni leo famtu. Ia, ta wala le vai ngol turisi. E so ni la I fonten malo ne. Ai le te tena lava pe afu atu I fonten malo ia. O matua te lea so na fianga. Sa sia foi tato litio le ta amle sanga le na lu sala fai te mea le lockdown. Sa ta miloi te lea se ngalu e nga ma se te leni. E inisio falta il malo e to e fale le ai. A wala le to te liu me o tato tangata. O le temi nei ai, o le wa ai nani e tato falta il malo. E o tato lava tangata sa mo i wa foi mai. Ele o vai se tulanga I papa langi ma vang fa pena sa I fo malanga le sa fa tali e me finga luenga al tanto litio ele ai se palang ele ai se palang in malanga mai na o tato lava tangata sa mo ma tangata mai atu I fa fo le ngalu lu ni sa mo tata palangi me tangata I mai atu lu ngalu ni ai o tulanga fo la le o ye le silfia tato tu no malanga mai sa iline e sa ele pa ufa pitoa fo ile mo tato tangata I sa mo temio le lockdown mo falten malo sa ele tau fa pitoa eta ole fonele ole tau fa pitoa mo tato tangata wa ole inturisi al keminela ele uto ya e ngol me uto ya ela e ngol tau e to e fo imela tato tangata e o atia au kuso e o to ngol ina I falten malo ala you already e pela fai fata ita inga o le fata malo e o le tau mesina i le toi ta o la e tu langa le level tau mesina ai pela return to paradise wa fa o popo isi fale fo o fa o popo isi atu fale nga fo ia a wa fo le lunga le tau le vile atas malo se sa vile e wa ngai lu te lo ina por kala mela wa uni fala tele mai e tatu tu ne vanga o le si dai fisili tu toi ole aso le na sauere le ngalua tai o foilia na la le aso le pena ini matangi ma tulang fa pena la le ai se timu le ai ma se isi lava pe fa foile o lia foile le aso langi le va so la langi le aso fate ia sauere fate ia sa ora ngal
Ale o nisi foi la talfatai o tātou te pila i sa tupai te le sa o mi se te mintu na mai se tasi o tātou pa anga se hata, se video. Live foi lea. O e matua sa ule singa le vai atua au sau mamaua o fio anga i mamau lea au, e mamau i tei lea au. Vai atua fati mai, e lau sau sa wā sau na, ia sa wā alu yuto. Pasi atu whālenga e alu yuto. Ia vai atua sau lesi. O le sila tūlanga na vai e lea solea. O le la pisila vai atu whaafonga mele tunu. Ua sau nei ngaru la atu e fo itai. Mata ala o tulu la pisi avitai. O tūlanga. O le ala se mo le mau o le fisa le vai tau le vai ingole na. O le ase la tō, le ase mena. Mafua. O le mele le valo ele e tato ele ngata fo Samoa e o le lan felele tūlanga whaava ai tau. O le si ta o le King Wave e po la ele ta unga le ta wai o le King Tai o le matua ma walunga o se tai matua pe se me wa ma wa te le lona ma walunga le Queen o le King lo so la le Queen la lo ifo le King o le King Tai wa King Tai le melo ye o le popo le o ofisili ma fu anga lo ale me ia o tu le la ta tu no sa mo ta fa o mata fa ai fa te ia ni galu fa pe o ka se te le o fa le tonu so le me se pe ta fa mo ta mai ti ma la tu ia wa se fia fo e ta to no o la no manu o le mesa e mana tu e la no manu o le la to tu fa le nga mata fa e tu fa e fa le o ilunga fa sa mo na sa vali le lalo le mesa e ya sola na sa vali le lalo e alu lalo mata fa ina o mal tsunami le lua fe mariva matua inga tasia fa le o nga tasilo le sami ele saula le king tailinga nga o matu ne le vai ason te ne matua inga lolo atu foi sa wa o vai lunga o fa vai o fola o fale sa mo e bantu fale sa mo e mo lunga fola ma sa le todo futu lunga ia el fola o fale sa mo o ia sa pasile ala tele alu yu toi fale o inga ia sa fale anga ina mo foi toi fale anga foi ia ma fale sa o man toi fa o fale anga mo foi tele le ga va se va ia al te milane nei ma nei ia pe ato a fio me nei tanto tu me fio me foi lai nei tanto tu foi a fa solo me o tanto saule o fa sto anga e mai lava a me sa tui al wato e o na wa matan sa wole tali ngalu lo le mele ma nei la yo tu langan e ma nei pe a fa pe uma wa mele ne tu fa ia ia malo vo ile tu no e fandi ia tu no vo ia mai ia langa tu pe fo ile e fa ti swing o le tau e fa ile tali ngalu la ia e pui mai ia inga no fo ma wala lalo ma no fo tu mata fanga fo ia inga no fo na pa wala lo se to manga o fa yo tali ngalu la sa wala tali ngalu o la mata na ti man ba ia fa pena fo la mal fa fo wina la wala le lo pe o ti au kusu o man fa ta to wala te le ala fa o popo atu tala to malu ia no fa le la to e lua la fsidi o le tau o so fuanga fa pupu mai la vanga le wale au tele mai la u por kala mele o matal no mlisio a inga fo sa mo mo so fa mai tau o le atu le wene sa mo se la uta la tau o le atu o fa pe o e moi mo ta so fuanga o le tau le fasi ale la fa pupu atu foi le fasi ale sa e mo was fulu limata la se fulu ta la le asi voile ia o le fasi ana ita si la ititi voile to ya lo fili ma voile o lima fulu ta la nga ilunga ko so fas fulu monto puta o ya nga ilunga tau le fasi asi le voile le o te fata wai e te fata wa malo mata fa u le fata wia fa e te fata wa lo fa lo voile le a lo to ale talia le tole sa so e ia malo le fa pe fata no le la o ta po kala e fa na fa malino le o nanga na o kestia la vatu o le fa la po tonga le malo voile le FPI nga i le vanga so fo malo loina e la to te fautuina te pese vai foi le nga ile e folato so ta nga le vai nga le sul fainga
E fautua ina ila la to te whaasoloa po kalame nuu a fioanga. E whapena fo ila imtanga venga le malo ma e kalesia wo fu e kalesia e misala e la to te nga ila vai tu pulanga tala vau. Ile tele whawhita uli walia e mai e le tasis whawhita uli e awhi e ma le pule le soifua. Ia ma le mele o le maitola aiti o tu pulanga tala vau teine. Ia ma le umai ala toa onga ma le lumanai. Ia no atu la ia le whana putonga le ave I fautuanga ia tima inga ma awala mata iala e lima teite ina e hadwhata sia ma le tu whaleanganga. Le Samoa Family Health Association. Ia, sao lele. Vaenga la le o mai ne la tu sui ne. Ia ma ua whaftai me ua maua le ava noa e whaala wiloa le au o nanga lea. Ia o lo ua tau ma whaia tuai ia ai mese la val te mine le telo whawhita au lima telo tupulang talabou la wai uanga le to ese. Ia mala ia la malo ne le au ni la whata tale tu fole tunu mai moa ia ai tau tua na hafa mo le tase sale. Mau fole vaenga le official tiute le au nanga ia o ngā tele mo mātou I whafo si sport kala me la tamai. Ia. Pe ole tulanga lava na pe o nanga e nga ile ata mo fai e tato o nanga Samoa. O nanga e ta o tele mota tu I fafo. E fai o malanga mai o me o fa momoli o vai ngo fa pe na foi lele. E fe tau ia tato I fafo foi lele. E wa fa tu net fa to nga ka pisi e ile fa to nga ka pisi o ruo mtas. Ile se na ne mo fa ko nga ka pisi. E maua e maua fale o lo. E fa fale o lo. Yes. Ta for tasi te yu mato ni usila kolosia tu fasa longa tasi sa fa tele lava mole fata no li tao. Fa man ni ya soldato tenu. So il faut so tasi sa lem sem le faire un tato fo le fo tau tu mai la oli pa kolosia tu fasa longa tato tenu. Fa se si langa ma ftanga fa so fa tasi Wellington e poli do mal Hat Valley. Il ava tele mal fa lo no vala o tuai pa ia mal mamalo le maftanga fa so fa tasi Wellington e poli do mal Hat Valley ia fa pe fo yo to fo le tua o le fa ta no ina ta to fa ma vaenga mal sunga le fa fenga tau simtanga luenga river de conference tua ia fai ma sio le fo le tua fa ia le kalesia me to tisi sa mo ko kiwi poli do ile a songa fu le va so fo los frulimo yulai ile ono ile fiafi faia lea ile e kalesia e whakasa no mena lua lo Wisa Grove I Porirua. Whamone mole mena tua mai tātou mea masani e pio na iai whamoe moe whapenei male whaalo lava whaftai zainia ele lau lau a whono. Ma alo whaftai leo tos furumima mi ruta na tāne o leiva. Ia o unga ia o le tūlanga o konferenisia le kalesia me tisi ia e umalo lau tusto finga una I lofo I leo whaifi au isi tia. Ia ua mawhatu whana fōle mawhatanga ma tō tele lau whainga luenga I ne Wellington. Ia o taimi sauai ia le vaenga o le tustofinga I si tia lea, ia lea ua una mlea ua. Ia e whatau nuu lava. Ia o foila na si tia. Ia misia fōle mawhatanga. Pe foila ua ia tu nei whasisilanga le usau nei. Mawhatu whana le mawhatanga ia e pangale, ia paulava o le tūlanga o le fofuanga le kalesi. Ala tāle tātou pese. Teni o le ula whala si ufufonga o le laumua.
Ya dai fa fianga le tai au ya le tai mi leo to e 10 minuti ona tano le iva ya fe mele tau wati le sto ina nai fia sto ina la wati phone va tu lan fana e si le to to ina la ina la wati tu wala fa pelo na limba ya so wala le ma vale le te mi ma fa pe to a moe tu lo limba fa fata a no fo ina le pti ya o masani ala to ina vo le on fa le ringo la al vol fono o tu foi fa tu wa fa pe ye lu male li mete mi si le to no ta se fia mai o le mas por minuto et elvan ya mela na le volta to temile o limas por minuto et elvan ya la foi sa ol tau to in ya la sa wai foringa mai e le lo to ina to es nal fa popo o to inga la na le alo i luma le alo to ina le sol but ya e de vai na we e masa na pel ta vale le stangata na na to le male waya foi le a koleti e la ta vale va pelo pel ta va o fa la vele na tu pu lua fes furvalo o le ta vale asi ma fine le na fa ola na pe na ola ta vale o sol ta vale e no morte le mali we Ola sa foto anga i toina meia fa ola ta vale a me se ta vale su ikia mo ta vale ko meki ola feta una tu we ikia ole ta vale su ikia e ta wana tu wari kia e le tu langa fo le paki le pi fa ola le pi ya tu o mi mo ta filima mo ta fi vai vole ta filima ya man tuana ole vai pensini ta ona o mi wale fa ola ta vale pa ai lo no winga folinga mai o lawa sui le kia foi le ai alo i luma ta no tu le tas pe ya lo no winga na ona tu o tua wa ola ta vale o solo ma ta lo no winga folinga mai o le o mi foi le tom foi fa den ya wa be ma ya foi lo no winga na o so ta vale o solo i lunga le ya ma ni wena stene la ya e foi ma fuanga o le ma fuanga e pe folinga mai o tangata le tono ta vale fato a no foa e fou le stanga ta vale whatever pe a fai o me tu lona lua lona winga fato a na fai ale se me fa pe o le fa o la ta vale fa ngai sta vale fa ngai wa ya le tatal no mal tu ala le sia pe la lu su e ngona fi ta vale ya a una le to tol o te le o lo atu la du mar ngai o ingale ana le leo o me ta fi o me va penseni e no winga la fatto non ala fai autotale o le tutto non vai lumba sta fatta già ya e no o mi va pensare no o mi ha solo portava le la soli ai stende le mamali wa se telefono no o le sona la motato le bene io tu ia tava le commetti wa le o la pe atu ce lo tu le parking pensa ya sa se lo tu le parking il faut le pi ia fato ai lo le o foi no ile kia wa kia le na ile foi na foi le no la pe ale amata ia maturo vai le vai ta ofina ki le tele na ta vale te mini pero ne o mbilo vai ta ofi o kala si foi na pe ona ki le fato sa e te fiu ki le te ona ola pe ale ai lo vai ona foi ona fo fai mai lunga tu langa sanga le mu ina ia mo tu lo vai le vai ta ofi ia ona ia e pita ia mole fotoanga mo tatou ele mata i tu mo vai ngai va ai tangata lei luma ma va ai le vai tau fi tau an tu wel vai se i tau fi lima ia matua mau le tau fi lima ia ma va ai le kia e tau na tu le paki ia le sona mo le taia e ile le tala le fai no mai pele vela matata fo le e la tau ia e mau le fa menu yanga le o le tupe mai malo fo ile le na fo le malo se tupe tele e o fo mai e to tongi e le tango ta o so fuanga le tato ye le tu sa male tolu se lau fia e miliona ta la le no fo mel malo ale mela le tu sa se lau onos fulu valu wafe tangata ni usila le o mau le le IRT la to account number e tu mai e tupe o le tupe amata tongi mai masi na fo au kuso le so mua o le aso mo se tema ma le aso tolu o ki topa tu se tolu taimi e tongi mai le tolu se lauli mas furu le account ava pela o ta ua le anga va
E whaatonu teimi e mau e ta ua le tupe ma le ai au ti. A so momoa au kuso, le so momoa se te mamale so tonu o ke topa. A whapea la e fitus furu afe i lalo i fole tupe maua lo to wainga. Lalo i fole fitus furu afe. Whapea la e ono furu i wafe i wase lau i waitala. E anga waala le a inga le na, pe a fai. La tau tele i maua se tupe to tongi ele pawa o le tau maluru, winter payment. Winter payment. E anga waala le a inga na, i le tolu se lau lima se furu tala, e wha tolu na tongi mai le account. O le ala se vaenga o lo tau whai le ai alti. O le su engia, o le su e mai pe so ta ia tu a inga pe. O le awala manai ala, ia ta itaia. O la lau whainga luenga le au ti tangata e tolu se lau e whianga i malimtau pune. O le lafo ia o lau emaili. E lau emaili na o lau account e tau le My IR account. Ia, lafo ia i mawhailo i le account le tu i le tu pepe a whapea ngā wha i le wainga. Ia mawhaina e vili e numela la ai au ti. Afso ta i le te usau walu i se te unga tupe se isi lau tupe. Se lau ono sifuru walu wafe tangata i tau sa ili lato e le o mauti noa po account tonu i e anu i le tupe. Io e te le tolu si lau lima sifuru ta la val pocket money le start. Lo po le la vea mta ua i lisi le E le la vea oe. Langa se lau walu sifuru wafe lau tupe le mo tau sa. O le lai mau ta ua le ta te leo so tai. E se uma le ta po kalami. Ia ona fa pisi lola ia le ai o ti i telefoni nei tai. Ia, fa ilo atu. Wai le mali fo tata na no fo. I le fo fuanga al fenga malo Samoa e mau ai tupe i la tou ia mana o fa Papitoa. Ia talale na mai Samoa se wa tumu i tangata mai suka toto mau lunga fa pia ia nga va ai la tou tupe ia ele. E peo lisi vaenga na taun fa manino le li. E le fa peo o tangata mau e mai tu mau. Pe o le suka o le foilea o le toto mawalunga. Ia, na tangata foilea le e a whaina lona au o pewa wa whaina. Foilea tangata le wha peta neo disability. Tangata le atua le tino ma le mawhauwha. Na tonu. E le wha pea mai a meo tangata o lau na alana e suka lo whatamana. Na alana toto mawalunga o le whatamana. Ia e pe o i lato wa o nisi. Ia e soifua mai a vai ane fa fonga le tunu. E soifua mai a ua le a whaina lona tino e le atotoa. Ia a o nisi. Ia pe fōringa whapena. Ia mane e fo ia e wai le a se sengal mele ve vese nei i tūranga lana. Ia malta miliona le pisai nei. E se a ia ta iala e le fai mai o le fai e komite isi i tūmaro. E se fo isi tūmaro. La eu. O ese foi tu for million ale pe le ve committee ele o mo se to o committee ne vai tau ia ona pe fo tato o tunu o le vai nga mo pro que ti la po va pe wa o si vai nga o ma san ni so fu fa sa mo fa pe na fu ta u ma fo fa sa e ta u le tupe e ma fo fa u e tu fa ai le ai o le tupe e fa ile ati nai e pe vola o le tupe la le ani usila le ia e tolu se lau mo le tupu miliona le o le tupe la le ele fa ile ati nai e tu fa ai ia la tau fa pitoa ia nga va le tupe tau na fitus furu afe la lo i fo fitu afe tau ia ai ngal tau sa e ia fo se tupe la ai ngal na mau le winter payments afa pela ila lo i fo fitu furu afe tupe lo ai ngal tau sa nga la mau le winter payments ele ia nga va o le tupe le atu o le tufa nga tupe la me ta tau le fa ni usila awati na e mele fa sa mo ati na ia pe le foi ia ati na e al tato malo sa a New Zealand le foi tu pe ia mai na mai lola ia le tufa ai mai lo fa ia por calame foi nai ia wale le so fo tanta lautet ia ai pe yo le wata o vaenga le i fo fo alol mama tato fenga malo ini ona le e tasia le unga le ina fai o le tau tal so fuanga mal si tianga so fuanga le wete le la uma fu le la o te liu mal malo ia ma tu fa mai tu pe e so sani ne e ngali vai vai e miliona e tanga ta nga va tu pe e ono manuia tu pe ia va vai o le so sani el malo le te milion fa pa o tau el pensini ia e tal wai o tau tal so fuanga le tu fa tu pe le tau se la mo tu miliona ata o fiet tu mai la lo isi pasende a ese isi sende sfuli ma sende al pensini le lita
Toi fa pa ule tongi o pase se pasi ma train. Wa afa. Afa Wa 5% lo pa ua. Ia al pensine lusu 5%. Ia va ila le tele. Ia watu ane tau ia januar. Ia. Le oto e whanau tele atu le foile le vaenga lea. Ina ia mawai le olo fifi awa ole memoni. O le lava wa sai tangata. E sai tangata sai al whinga malu. Ia mo. Ia ona nafi no wa vai fo wa tom fai te ile la fo mai te o tangata se metus tu sia nei porua. Fo le ina ia o awa ia tu se fo le se malili nga tangata tutongi rates. Fai mai e saingi e se petition se fo se malili nga tangata e avel pulenu. E ta ofile to si ingo mene rates. Ia wa le usau to si fo i lo o fitu te si maltol pasene si tanga rates lo ia. Ia la no saingi to fo ma u ia ina ia awai ina ia fai te mantua. E o foi tangata le renti o la to fale le fa nga ina fale malo o le foi si mai o la foi e tonu ma le la to rate le to ta to tel no va na pa mo tel fo lu tari ya fa ta si fo le lo mo O le anga fia o te toi Talofa tuailu tātua tunu umalau whaafonga ni le fo iaso ia lo mai o se whao poponga I meolo o te tupulu tātua tunu o I Samoa. Ua whamanino mai le fionga le whailau tusi le pāne mia marika peneta anga whili tō mai manoshem leo. O I lantou I o toi tipo ti mailu tātua tunu ina wa mai atuli o lantou whaasa langa ia tunu I whafo na soli tūla whono ai o le teimila vai taunu mai ai I Samoa. E le toi ta ua I lantou en tangata soli tūla whono sau noanga whili. O I lantou ia sa soli tūla whono ia tunu I whafo o le ua toi whafo I mai ina ua mai e whātau nu au lampe o lantou soli ngā tūla whono ma ua whamali ina fo I tūla whono I fo I atanu. Peitai, ua levo na fausia e sa mo se whaalapo pitonga mo I lantou ia o se komiti e iai tonu le taite whono e ka le sia so whaantasi o le loia sili o le komisina o leo whailau tusi e le pāle mia ma le kāpeneta o le restalo le whaamasinonga sui o le atu nuu man whaalapo pitonga le sanko ma niso I lantou sa toi whaafoi mai le atu nuu wa manuia ma toi solonga le leiso I whanga maulanga o I lantou ia lantou te toi whaafeiloa ia I lantou le malai wa lele ma au mai e te tono le whaalapo pitonga ma fisoa soani atua ia I lantou le sa e lia o le tūlanga I o lantou ainga I Samoa. Ma toi wha le leo lantou so tanga ma nuu mafio anga, ai maise lava I o lantou tupu anga. So noanga whili, o le tō telo I lantou I e whaafoi mai le atu nuu, e mai New Zealand, Amerika ma Amerika Samoa. O le vaiason te neina toi whaafoi mai foi nisi tō tolu mai Amerika Samoa, le foi ua whaatasi atu le whaalapo tonga lenei, mai o lona tā ua tele, o le tō tele I lantou I ua whaitau fia se furu tau sanga o au mau I atunu I whafo, man malanga e se atu foi au la iti, ua whai ainga ma mautu foi o lantou ainga I whafo, peitai o le ua toi whafo I mai o no tu langa whaapele atunu. O nisi o I lantou ua toi foi mai ma whaatu pisi nisi ma manui ai, a o nisi, e leo si le fia o ngā tupulanga o loo tutoi le teimile nei, ai ua ave ai lea whaalapo pitonga o whaatu wina le malo mai le tele o tausanga, ma o lantou a inga I le atanu. Ma o lea fo I whaalapo pitonga, o loo fiso soani I eile malo I lona whaatu peina. E ui o le atoi te tala tapu o whaavao malo I whe malanga inga I vao atanu, e le masino au kuso le masina fau. Ai ole ale alu ese isa mo mele tūlanga o pui puinga mon wha mai, ole a wha tinui na pepe o na iai le teimi le nei. Ai ole ale toe mamafa, ole a wha solo atu na iai na I swinga, ole a sila iai le matanga luenga o le soifua malo loina. O ia swinga e wha pito lava mo I lanto e ulu whale mai le antuno, pe o na sau noa wha tun sila soifua malo loina, tanga Lord Robin Thompson, ia longo sa ia lo tātou tunu ua malanga toi foi mai. Ia usita ia pēa ia inga o loo tu I nātu. Ao le awha I lo nisi swinga tu I titia. Ao anga I atu I le toi te talai o leina whaavao malo. Mō whe malanga inga I le masino au kuso.
Wa whailoa el whaatonsilio soifua maloloina el whailo inga malau tustana le aso na nafi. Wa se mali e se atu sa mo mai pepolenga o le whaamai ma le pepesi el COVID-19 fruiva. Ai wa taulai atu nei le vaai ma le puipuinga. Atua malapta inga anga ele fulule wa pesi mai. Ona ua to o tele wa tinga aina tele ai. Maia ilantou na a fie el COVID-19 fruiva. Sau notanga loa le vaiason te nei. Na matau na mai tau wina le soifua maloloina ilantou o lo auto va atu le fale mai mtotua. Ma fale mai whaai tu malo. Wa whaifo le whai numero ilantou anga iatu e va ai el fo mai wa a fie le asia mal fulu. E leo iei foi se fo whangal mtanga luengo le soifua maloloina. E le au maia leo le tui pui pui o le fulu wa whaanga solo ni atunu i fafo i peo New Zealand. Le ua wha solo tu iai lanto mai le ona sfulima tau sanga nga iatu i lunga le mātutua. Paule lapta inga ale whaatun silio soi fua maloloina. Ia tu mau pesa a moelo na tu langa tu mama. Ma pui puia i tanto mai le whaavea ia namo le asiama. Ma wha i titia le whaatasia tu no whanga tu mtumu. Ma whaata ua pea le tali whafonga. E lua ni mata abu tau ma liwa lo su e nei il matanga luengo leo leo. O se tamana maualo na tino maliwi te whtafo le al tele, mai ui o lo masalomio sa maioso na mafuayo na maliu, ai o lo whaia pe Yesu e su enga pele iai se whaao o ngā lima po se sori ngā tula fono, na wha tino iele maliu le tama. Ma se alo se fultoutau sanga le matua, na wha e loa wa pa aulongo i tino Filipo, na umalo na soifue se la au malosi a o a ngai masitasio le ainga i wha alalo se meitua o lo. Peitai o se sasi ma se whaata male le whaongaino le la au malosi na ripotia na umai le soifua o le ata mai titi. O lo wha wausu e su enga leo leo i nei mata upo e lua. O tala fowia mai sa mo manuia le ni yaso wha soifuia. Tre Talofa tol whapoponga o Talofa ma le si ufonga le lau mo le nei vaenga o le tae ao. E whaitau miliona tupe a whale tali malo la iti o lo o maua ona o tangata i o sa ili ni whale whaano no fuai. Taluai le lava o whale. E la taile se fulu ono miliona ta la le tupe na maua e se isi whale tali malo e tasi. E whaano no fuai tangata le ini whale. Sa whaano no fuai tangata le ini whale i le taime le COVID-19 fuluiva. E silia malilua se lau whale tali malo po au nanga providers. O lo o maua le whaitau miliona ta la o la tau tupe mai le malo i lalo le Apollo Kalame. Ini fuai numero fo na whaalia le mtanga luengo le atina enga o anga fsotai. Na whaalia ili tutongi a tolfit se lau valus ful valu miliona ta la e whaano no fuai tangata. E tolus fulfitu afe valus e lau valus fulfitu. Ile vao mati lua afe lua sfulu mai ulai lua afe lua lua. O whaingoina le whaipulo le National Chris Bishop Leopold Kalame o se awala o lo maua vave ai tupe a tangata e ana whalitali malo la iti. I whaamaumaunga na mawhaiuna maawa le staff o lo whaali ai o le M Central Apartments i Manukawi au Kilani Saute. O lo pito silo na tele a lato tupe maua mai Leopold Kalame. Sao lato tauli maina le sifulu lima tesima le valu miliona ta la. E whaano no foi tangata e to ono se lau luas fultasi. Pito i aile Ankle Sea Motel and Conference Center. E fultasi tesima le 5 miliona ta la mo tangata e to wha se lau malevalo i Hamiltone. O le Curse Motel and Homestay Manukau. Sa to tongi elis fultasi tesima le 5 miliona ta la mo tangata e to awhelua se lau wivas fulwiva. E pito silio na tele tope e tongi au nanga ile moto i mātu. Ona o le tonga tau fale, ma fale no no fo mau tongi. E to osfulu afe tolu se lau lua sfulu tangata fo ua whaamani al COVID-19 fluiva i te tono New Zealand. Peo na yei whaamaumau le asoana nafi. E to sai ma whaasila silanga. A le matanga alwenga o le soifua maloloina. E to ofit se lau fast full wha tangata o lo tau fiei fale mai. A o lo o afie le vairusi. To osfulu fito o lo tau fiei poto mo ngā se ngā seti ngā ina. E to tolu sfulu wha isi tangata ua maali liu. Mana umo la tau soifua i te tono aso i ono ua tua nai.
Ua tatala ma wa matangina nei ona mawailunga le interneti mo le taimi mua le whaafanua mo taimi o tsunami i tutono New Zealand ina ia vave o nei loa mawhetu una ia tangata taito o tasi. Po i se tūlanga la matia i taimi i tutupu ai ia whaalave lave whaale nā tura. Mai loa le mea ia o na whai o le isi lea la asanga i fuafuanga le malo ina ia atiri lava tāpena le atunu i taimi i tutupu ai ni ngalu lolo. Po o se tsunami, o ni pole la popo alanu sama, o ni whailo ia mo le pule ngai loa ai, e iei se tsunami uanga i mai. E mawhai o nei loa le fisu ia inga o le lolo tole sami, ma e mawhai o na o lātou sueina, po le ale umi mai loa ai, pe wana o se ngalu la po a mai ni matangi, po o se tsunami. O lo ota oto ili ali titai o le sami le fua e wha mawai e suinga, o na lafo atu leo ni whailo i pole o lo ilunga le fonga tai, ma momoli e tuai le au i se satelite. O Amerika i le fisota inga pitu tele, e lo na lua ia i New Zealand. Peo na whaalia Mike Williams o le whaululungo scientist le niwa wa whautua ina tangata New Zealand ina ia tangatanga ai i le whaafanua lea ua maua i lungo le interneti. Ua se itia mawalunga le whai numero tamaiti e leo ia onga peo na mata wina le polkalame o whaamaunga onga. Ma ua ta ua e whaapea ua lata ina whaalua ina le whai numero talo mai o ke topa lua whelua tasi. Ua silia nei ma le malu a whiono se laulea o whainga o tamaiti mai le ta ilimanga e le ta isfulu ono tau sanga le mātutua e le i o lava ini a onga. O se tūlanga e le talia ina peo na sauno i se tase o pule a onga i au kilani. Ma ua matua langona i lava lo lātou popole i le lumana i o ia whanau. E fitu se fulu pasene wo i elfai numero i nei tau sanga o tamaiti. Ele i whaatonu ina Paris tala ia onga. Ele masina o ke taupa lua whelua tasi. E whaafe tolu se lausi fulu valu whana wa onga ile val ta lima. Ma le ta iono tau sanga le mātutua ele i whaatonu ina ini a onga. Ele masina o Januari. Na si iti atu lea whai numero ile whaafe iwa se lau whaas fulu wiwa. Ai o mai le masina o me wo o atulu to avalu a whiono se lau ma le lua. Sata wale pule a onga Carl Vasau. Sa mawhai na lātou sueina a inga o nisio ia tamaiti. Peitai e ei tamaiti lātou tele oiloa po fea o iai. Na ta ue Vasau le pule a onga ale Rowendale i Manurewa. A whaia a tole masina i leo atu tamaiti le a onga. E au noma se wha matalanga o na ave ese lo le ma wha maumaunga le a onga ai ave anga ele matanga luenga o na tau mawhailo le sa ili po fea o iai a whanau ma toi tāpena se isi fuafuanga e toi whaatonu wai i a onga. O masina e ono mōmua le tau sanga lua afe lua i tutono New Zealand wa whaamawina e whaapea e lona lua na pito maa whanawhana i whaamaumaunga ale niwa. Ma ua whaamaunia i foi e leise ese ngoni usila mai isi atunu o le lalangi leo wa aiele matuasi itia maa walunga le fua o le vevela ini foi numera ele iyo o mōmua iai talo na mata whaamaumaunga. O whaamaumaunga New Zealand na amata mai le tausanga i tasiva o iwa, ma o le piliota mai a Januari o ia Juni o le tausanga nei. Sa tasi tesima le lua tikerina ma walunga atuai, na ilo le whai numera ma sani sa iei le fua le ma whanwhana, mai le tasiva valutasi e o ile lua afe se fulu, o meele ma sina sa pitosile o na ma whanwhana, a o Februari sa pitosile o na ma lu. O le lua fesifulu ono mai a Januari o ia Iuni o lo pito silo na mawhanawhana i whaamaumaunga New Zealand. Mai e tasi te simalwhati keri sa mawalunga tua ile vevela na ilo le mawhanawhana maasani. O maasina e ona mōmua o le lua whelua tasi. E lo na iwalo na pito mawhanawhana peita ai o lo pito sili ona vevela le afalo na lua le tausanga lua whelua tasi i whaamaumaunga New Zealand. Na ta ue Ben Noel o le niwa o le whaawau le iei o le lanina i le taua New Zealand o le atou mawaipe na mawhanawhana le atunoo mo isi maasina i e tutoe o le tausanga. O lo whaanga solo ni fuafanga e ave isia matoi su yeini tu ai ngā visa se lua lea sa mawhaiona inivesieli se fululua piliona tā la i tutono New Zealand i le lua se fulu tausanga ua tua nai na whaalia le malo o ala tau subinga. O le amawhaiona mawai e company New Zealand nisi tu pesili atu peitai na tā ueselo ia mo pepa malanga
e ono le toi mau e New Zealand faitau piliona o tupe mai inivesi. O se tasi o tangata na inivesi New Zealand o le liokim.com na whaalia le minister mo le atina engol tamau ainga Stuart Nash e iai si tupe whaupopo I kampania le tunu pe a wha mautinoa o ila tauia o mai New Zealand matalo sanga monino fo mau I lalo visa mo tangata e inivesi tupe le tunu e le mana olmalo I le afo inivesi tangata mai fafo e alu inisiea po oni tupe wha mau government bonds e pe yola yoinga safa ye kim.com o le asuia nei le visa mo inivesi I se tuutuunga fowe 5 miliona tala ma o le 50% e tatau ona inivesi company ma ia leila lo I fole 5 miliona tala tupe e teuma inivesi le atunu ia wata o non-active investments. Ua whaatolanga ina fo ise whainga fau I tatauna whaatino I se suenga ile ngangana whaaperetania ale tangata talo sanga na ta ue se tasiolo ia e ele talitonunga o le ato I titi lava le au whai inivesi po o tangata I tele ala atau tope o le aanga I maini usila ino no fwai ona usuinga fau ia ua whaia I visa. Ele tasi se pulenga anu o le tonu olo o awhi tauli o le lava o whainga luenga o na o le COVID-19 o ngā se o le tau malulu whaatase mal tau sa ilion tangata whainga luenga e whaatumuina I avanua. Ua tāpuni whalitusi o waita ele mapaka I ni vaenga ese o le tunu mai o la waitanga tai wawa ai maleo ina le saunga le mu o le tunu o lau tele ino whanga ese o whainga luenga I whaalileia paka o tangata I tusia whaasalanga o paka o taavale ua awhia umaia la whaafi tauli o le whaamatalanga nisi au nanga o se taimi mole o waaya ia whaafi tauli talo mai le tolu se fulu tau sanga wa tua nai. Wana o tai au e ufoi na atol pulenga anu o Hastings I tupulanga talavou, ai le ole aso ato e ngā lulue ai. Wa whianga I nei masitulanga whainga tal wha waunga o lato au nanga, mo tangata lau tele, o no wha awhita uli ilele lava o whainga luenga, ai mai se o taimi o lo tu ua ia onga, o le vaita e le taua ua ta ua wha apea, e ono ni avano o whainga luenga tu maulo o sa ili ni se ngā lulue ai. Ma ua tapunia I nei lea au nanga, se I au lia le masina o se tema. I whawhua ni usila. Wali putiele o atu le sela wafi o tangata sulfa Ukraine, wa tufaina atu nei inisio vaenga tu mamau ese, ma pito no pito maatitiva le atu no o Lucia, ma ile aise tangata o aveina le taulanga ma le aitele o Moscow. Ini whaatala noanga ma tangata sulfa ina ta ua yele autostala, Samoa ni fale no nofai mo staimile tu mau, nisi o tangata Ukraine, ini a ayesilia ma le sefulo Lucia, aina ave fo inisi ise no fuanga wale toi whaonga aina, sa teu ia ini vaila au pe amale se lau 50 kilomita le mamao mai le aitele pitola taane o le totele tangata Ukraine uano no foi Lucia ona e uia mawhaiana sa o loto le toyo ese peitai e le lopo o fea au iai le ini tupe le ini pepa malanga le ai fo iseava no e sopo iai nisi toa oi ona o le te leo le atono o nisi ua popole ona awhai atoi foi o le awhaasala I lato e Ukraine ona ole o I Lucia o ni popolenga o loo tau iai ele malo o Lucia. I taalonga, wa whaalia Kevin mea lamo, se tasi o tamatuai o le olpeleki, e le solo muli ai lava i ona whaanaunanga mole lumanai, mole taalonga whaipele, ina utao fia male mawhaiona fusu I le poana nei I le Fight for Life. Le ana tu e whaipele e mawairangi kopo o le Warriors, na mawili suenga masiakia fo mai au li whaiele fusuanga, le iaio se a fiango le fatua mea lamo. O le awha awawana tonga fitinga se iau ina toi ato o tolo na malosi e fusu ai le lumana o na olona whaanaunanga e fia whaipele I le fusi o le sampini a New Zealand. Ai ua langona fo ilona fia ina ua mawhaiona maua le whaafi tauli ina ia vave whai ia I se fuafuanga. Na mawele suenga I le asolua e I se whaafi tauli o le whatu e ta ua o le atrial fibrillation e a fia ai mea lamo. Po se atunei Carlos Spencer ma Paul Fatuira e ave mapanga autu o le po. Talofa uia ma le si ufonga le lamua mo le nei vaenga o le tai ao. Talofa si ufonga o le lamua. Go.
Sila ya lenei fo I ona e mai tauina Le polo ua sa o iluna ia mata alia sapo ia maua Manu mai o le tua afa a malolo si mai wa vevela o le la Ue maua ina awana inisi o le polo e fiti fiti Tamasang malu Taalo filemu Tamalu pe auroe Taalo maulaloe O tele so ona faia oe tuku pea Ie malie o sio notu Ave ai ile mua Ae tuua u ile tafoe Si se mata la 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 Awa ua o mautinoa E te masani le ta alo tau sala O tu tino o si o unu uta te musu tufi tufi mai I o mao Vaia ina male manoa Tu sa paulea I si o unoto Te masang malu Fiano le taimi o le tae au tau tua tiu fonga le la mole o lua su fa minute wa te nei le iwa ia e susu wa le tau nei aso e fu le fu fuanga tatou tunu o le tūlanga le lolo wā le tau le tatou te wa aia pe lunga wa tua ia le tele o tatou telefou mai lunga le TV a fiafi ina ia lapata ia e fo i tatou le neva i tau wa foi le wa lolo wā fo tau ia wa le inisi to e fia o mtafanga ma no foanga e tu la laten sap ia wa tatou wa ai atu I Samoa e le foina mai le lena lotal no nei au mai le tala mai Samoa le lolo le langi le leio le asona lena te ua mapu e le ngalu lena o Sofia ina ai wa ai foi le tala le sau ia wai ia tu saleia le aso langi le le fai fai poi ponga lunga mtafanga uso o la wa sa salu si a inga le mana ia e bese le lunga li fo le la fai ia le tu se sa tia le e sa tia le ngalu fa poi ponga e fa ai o vai nga fo le la ia fo tato tu no taimi le nei e a matona mata la I tato ai nga le fa longa mai Samoa ia mata to o le ao I tala fata I te I walu se ta fa o nga le sami no ta fa ai to tele tato to mai ti o la mato o so va fo se I ngalo fa pe ia o tupu la fa le to te mata la ia oi o le mana o le to inga foto va pena o le elitio fo ia nai to ina ia so ia a vai me la tato mai sole o fe o ia fa to le la o mai le ai o I fa fa ngal pai ia le tu mutu na ma tu talinga nai ta mama tu me tina ma tu e nga
Ia wa to inga me a fa pela o au ai to tolu la fa na la itile ai te o elise va ve te o me fa ye na ia fa i meta miti ma ave nga yuta. Ia e feta ia na lu le o le sami ma to ia lu le awole. O le ngalu ma to ave fa ia se ta sul fa na ia ona tu po ile oni la ngona le fia ma tu po fo ile oni fa no ngai tonu ai. Ia ele leon tatou no fo. Ia me se fo ila tatou nei. Wala mai tau ia tatou ni porua. I vaenga New Wellington i tatou te ia. Ia, e whale la vetel tatou le ngat. Ia, e pei o le whetawhia ingo vai. Ia, e lono fia la le foile le lau e le foile ngatasi. Ia, le tene to aile vai. Ia, e pei o tatou ia o le ilu tau te ilunga li tu sa e porua. Ia, e pei tele nalu lalo le vai. Ia, le la tau te vai. Sanga le muoi tatou. Sea on tatou. E se mai lo wahatma e tele na lolo vai e. O le whamanatu foi la te min lei mo tātou o na fua ni usila manu nei fafu. O le tau te no fo lunga o ngā paipati tele le anu le vai a lila loi fo le tau te ia. E nei a inga to o le vai wa maulano. Na ia inga ye whaianga luenga o le whaama mao wa inga ia le vai. Ia. Ia, mo le ala fua i la pisi fo i tanga pepa i ila mawhanga. E po loka i le ala vai. Ona winga. E le o moe noa nei a inga ia e no whanga maula lalo. I le whakilia o le ala vai, o le i lolo vai anu mamaru atu le vai tono a inga. A mese vai tau te munga le tau te iai. Wha maa lo fwoi nei a inga lo whai. O le situ. E te tau fwoi nei a o tonu me la City Council no una tau te iai. Whai mawili wai ai City Council e lua su whai tu lai o la telefoni le. O la tau ea tu e whenga luenga. E le i a whai nei se si o tātou a inga. E mana ia leo toi mana tua ile le vai tami foi le na foi por kala mi foi la por rua. Tami foi por nu sta ma foi le tana. Sa il por kala mi la por rua e mai tana. E le tami le por kala mi na por rua no foi si canso. E vai po fele le foi le awala por street e mama. E na avele fai ele fai longa o fai papa kiu mo fai ele ama botel fai longa ile na foi ai. Ia ole winga foi le ina ia itanga ta foi le e ngalu rue fatasi o lea o lea vai ai malea o lea au manga ala malea wala o le se ngalu nga foi na fai pe awa ona o le fote po le wil ma to fale i te ua watu le vai ia awai o tele o me se la pisile o fangu vai ia ole mole o le fangu ole me vole le pule no le kofe ia mal pe pa ila ia pe o la pisile na ia me se foi o tama papia foi vai ne fa fonga le tunu o ma fola le soli tavale ia o tama la na o ina no foi lunga i le ala vai le poloka le le ala vai ia pe ona vai na ia tat e tu lo tavale to vai tu i lumo to fa o tu piki mai tu tono lapis sa ia ma ne yo nga lu fa ia e foi nga lu fai tele takat a wa ele ese pule nu alu no na ofisa il pule nu sa le alu lapis ia e ia ila to la e wa na fa mal tu langa le no lapis e afso soni foi ta to uma yo nga lu fa fatas malo ya te lo po fo fo ngal tatu tu o tatu tau tua o por kala me le sole il fa mo moyole sfurtasi o mele mano so nga so apetel so nga total no le tu la fono te le ia va tu ia ukilani le fo nos fa ia lazy no limit fale ia fa tawi o lo ia electronics e telefoni iPad laptops computer o le nos fa ia fo ta vale tamit ia fa no nga na top tele pe tu la fono telefonia ia vai nei la ile fi no ngale fa il palme tamit ila itia na fi tau tai sfuru no tau sa mana o tama ia tu u lalo tau sanga pa lo te tamiti ni sila tu sfuru no masufitu awa mionga tamiti e fai ia tamiti lalo i fuar ku tupulanga le ele tar fe ngai vai ia tatu i matua mai le lava fo ile matua o le mafo faue fai el filinga e te au ia le au fe tau ia le sfuru valu ngai lunga ia atu mai lo lalo sfuru no wala ititele mai titi wa foi lele wa e pe la to nga va awa atele o i foi man tu foi le sito a va le fa fo man tu foi le sito ali male na mari di mai la lo fa va to taval to me ti la ngatu pula sfur fa sfur lima ai ave le to me ti sfur fa taval ai mal di sfur lima ma sfur o le me se si lunga tu sfur va la lo i fo e pe o le winga na ta wena
o la tō ai ma fofonga ia ma la tō langona ia le fa leu ia ai o le wai ai tangata matua fo le fofonga i le talafenga i ma le talafenga i tau fai ia ma ona fine sa mona no fa so tu ai ma tasi le tau le pensini i tato no polua ia fa so le na tu si ele minista o sua uma New Zealand ia e tau na tu ila le tau le pensini ia le na tu ila na fila e o te lo sta fifiana mo tato nei lua ta la fitu sene le pensini ia mo lua ta la i vas furu le valima pensini valima na lua ta la i vas fu mo tupse e le se pamu ni usila o to ma wala tau le to ta la i lunga le wo tato ia lo no vinga fa pe i se pamu fa pe na o lo ia lipoti na vele te wo ia se pamu tu le tu ma wal to ta la ia ai la lo pamu tongo la lo pamu le NPT ia le ka pamu le tat ia lo po pa u le titi foi la lo ta la fitu le na lo ia ai o tu mau po la foto mi foi la to na ia te le fa ma ve ia fa pena o la ia na tam fa tai foi compagnie le o so mai i porua ia tau fo ia tau so sani fo ia tatou tau pensi al fa mala tu la vai ta u i dai vai nga ia i lo tatou officer no longo tu le ai so sani fa so ala ai ia fa sino le fa na u tamama tinal fenga na lo le u tu la ta vale fa sa u fo ni sele ia wa pe o fainga o le kato le si vai nga pito sili nan fainga na i tamama le tina matu ia fa pe o le tali ia rotu lo fale fa pelea mai ia le la wale utu man ta vale ia i lo fa maoni na luto ta vale to ina to tu elan kata le la tu afe mo mo masini tu ia pe o fa mo to ina ia o il fainga fa si no il fainga ia i lo ale ia utu lan ta vale ia le fa fianga o ta ia o le to no su fitu minuto o ta le o se full si fo no lo mo fa lango mai taimi o tinga mawhaanoa noanga ai usu sau ia tau tuana e to e oso fo ilela walango mai e ai vai o se fa pena tau ave fatasi o tinga leilo taiao se me tupuia mo o mia e ona o faalango atu uso awa e tamata muli tala no mai io fa vitau Sau fa so mai masau fautua engata lava ya tau vala au mai uso ise fea so ani mapu mai mafa lango mai oi nei po au tai au matalatu mo mi ai ona o fa lango atu lango mai fa lango mai ai vai uso fa pena so ave fatasi o tina nei lo taio se me tupuia mi ai ona o Lango atu Vala au mai uso Ise fea so ani Mapu mai Mafa lango mai O oi nei o au Tai au matalatu Mo mi ai Ona o fa lango
se le o mama le fia ni la na o lo vala au mai lava vala au mai tala no mai e ai ma vala au mai e ai vala au mai vala au mai vala au mai vala molango mai o so fa pena e ai vai vai tau ave fantasia tina dei lotaya se me te puia mo o mia I ona o fala mola atu fala mola mo mai fala amai tala no mai tala no fala mola mo mai fala so fala mola mo mai fala mola fala mola mo mai Talofa lava, Roger Solo, au tatou fitu o New Zealand. Whafafonga mai pea, I le si fofonga o le lau mua. Fatava
Io e dai fa fianga su filo io retire o mal to mai io Kaylin filo a Kelly ia o le lang fo. Ia le lang fo na le o ia ma o nei. Le o mal no fo no mo tato pa ma moe. Le o tato ma moe. Tos fu 1 minuto fulu. Wa mai tau wina le vai tu fo I tala nisi le tutu ma le vale le o kilani te mil neima. Fa ali mai ni ala to wata e va vai tu. Pe fōringa wa toa tele I lātou, whai mau toa tele I lātou, o leo ngā solo atu I Samoa te minei. Wa il malanga le anu nei? Ia, ai mai se lava I le fōile ia I lātou, o leo ta I tolu tau sanga o mai ngā luenga fōile a whawai taimi. I lātou e fōi? Ia, leo to e fōi. Tua le nao mai a, po loka I nei, ia matoe whaalau tele I, matoe whaapopo I le lātou visa e whenga luenga I. Ia, le la whatoa a maua le avanua e toi taliu, e toi Samoa e whaafu. E foi le felo ai mainga ma fana. O tātou Samoa. Te lei o le mele na misi tanu le whaama. O tātou e iei le tonu o tātou Samoa e pe e tau sanga, ta inua tau sanga ma e toi fo I le tonu. Ia. E toi sang, whenga luenga, toi fo. A ua misi a tol felo inga le o no le whaama. Ia, lea la o le a tātou toi fo iei. Al malanga la nā le anu nei, a wai o lo ia au kuso, e tasil malanga I le aso. Ia. Wa pe ia le tasil malanga le vaya sol te mille. O turanga na le fe wa pe o na le tau mau atu se tala ia tasisa. O no tape nanga al soifu malolo ina Samoa. Mal tape nanga foi el immigration wa e te femalanga inga. Wa foi le ma. Ia wa pe o le winga le foi la te vai atu I le famtalanga. La ia male sui o le fa ali mai male sui o le ofiso femalanga inga nei. La oi ai tono ma le vale le foi le tape na ino nei tatu tangata to fo le to fo ia tu ngalu fa wai tei leo nei le son nei ia pe fo ringa mai o la vai le o lo tu au la fo tu o lo fo ina foi le e New Zealand tu langa la tunga lu ina ia o mal sanga le muna I ni tangata I Samoa foi le a wone I se ni pepa fa tumu man me fa pena a wone a fa pela malanga le la toino mai no foi lua tolu tau sanga le e ili tangata la ya lu mal tangata tupe a ili tangata le sa avelo le fa tu tuanga le inga le fa mul mai la fo mai le u fa u fale le u il fa vai le u fa na le la lu tangata le na sina mele uno na lima mana ia na te ki pusa fa mo a lo na ma fa o la u tu le fale wa e tau nu la il fale ele se mea toi fa solo lo ma fo favor tanga tele le tau sanga to e lua le sa tolu le no foi le ma le watu le tupe le watu ele se me o fai tele fale ton ia fa tupu mai ia final ma fo fa watinga ina lentinga ina nei e la tu Samoa a fai fo fai fale e la tu Samoa ma tu ele fitau ia tau fale le tau mai ma tupe lena la foto o lono fa moe le se fale ma tua fale le tele tu e lo tu o fa pe o ele te idea o lo tu Samoa o lo te le te la foto pe atu ia o te lo o lo ngona pe ia lo pe to sia que tu fo ma lo fa tu e se to ga fa tu le o mi mini lo fa tu es fa tu se mo sa o mal fatto il po vivere sa o per fatto le molla titia ya Maria le fa fo mai tatu ai ngai sa mo mai la to fo ile la sa o ne fai malanga ia manuia to fai malanga wa pe lo te vai tu le pu e mai mala telefon fitalai male ma na malanga pe fo ringa mai au to fo wa pe o mai Australia ia na o so mai le o kilani ia no ta o lo li sa mo ya o nei vainga na mole o ye fa ta siel mo ta pulea o le ta o le consumer New Zealand ia la o nanga nei ese le ta o la tonga le fai pe o sa ili ta o so ifuanga mo ta o loa ma o loa le lei ma nga mo tato e le ta o le Virgin Australia o na la tu ta o fia tu pe tangata e ele a inga na la tu tongi le passe se e mo lo fa ma li ma fe valu se la una tu pe Fiu e tau ana ule Virgin Australia e musu au mai. E ili si a inga o tau sanga lua whenu sfuru na tongi lato pase se o i Cook Island. Au kilani Cook Island. Ile Virgin Australia. E whaafe vanu se lau. Sure. E whaafe tau se lau monu tupi. Fiu e tau ana ule tupi. O mato inga tala tangatani e whaile Virgin Australia. E whame, o le wha credit tau tupi. E le whaile tau i whana. O tu la whono na company.
Ale la famele tala al consumer New Zealand. Ele ai. Ele ai se mela le na tau fi votu petanga. E ta tau ona toi refund o le mena le na tupu ne. Tele ona ia inga ina tongi tupu. Ai tau fi ofia company vale. O te loa e to tele tato tunu o lena na ia vaenga le New Zealand. Ya te tonu foi ai o laua solonga leila tom ta upu le turanga le New Zealand. Sa mo foi la le ai foi ngol company vale. Le chet sta. Ele ima fai se refund ana mo le credit. Almana ia la. Sa toi fa nga mulmurian. Ia la u square ala. Malanga foi yo kilani mar. Na. Lo pase se la lena tongi alu Samoa po se vai te mo le lua filosofo. Tostoso mai. Le lan fatu afa nga ne le na ma o mal mato ai nga la lota ni le ma kunsta. Na la le fa pelo. E si di lo la fa nga I base se. Le na ma o lo atu tani no atu la loi meta o Milton no atu Queenstown to foi mai. Ia fa o mai pas. O le na o lo moto sa tele tanga me Australia mai fa foi lo loi Queenstown. Io. Fa fiele na o le. Le fatu afa tasi. O le la sa o le. O ma tua mana ia, a le tio foi. Le tio foi a mana ia wai. O tu te mile le foto amatana to ale aisa foi le. Ia pe o le tu nga tu langa na fase e nga ma tu langa I tangata foi fi fase ia. Na fase. O te li fase. O su fase ni te o pa o ngaulo patu. Ia ma le ese foi le mana yo ai o finga foi o la tu foi o loma. Pe le ese tu lo la fa foi. Ia. Wale na o fia I lo alvanga le fu fu ta fa nga disi fa long ma. Ole mate ole wa mate te le lo pesa. Ja. Ne musu fa se pe le isa o sai se mo se va se. Pe wa ma te le se va fa. Le mo. Le mo ai o no te musu a fo le. E fa te tai ni te o fia. E lo no winga la. Le to mo o. Le to mo o lo no winga o le fiwa o lo to o so e au o la lo. So e fo lo wo le lot fase. Ole fase e fo le na la via stama tu ta vale fo le Michael Schumacher. Ia vai le tama ai ngor na tangata. Ola koma tangata na temi o mal temi le la ya duana tu pe tu sia ia la ele o se me. Ele o se me. O levatel. No la via me fa pe. Ya o sa o lo fil. Awa no ma fa wa. O tama le vaktasi tama le ta wa isa le la le mo ele to fi sa le pondu. Ja. Awai o te lola paulo tanga te nga ye tas. Awai tino mama. Ya to tele to nga me fa se era ye o te lo nga fi tama fa nga. Ya na nai pawana I vanga na le ato ho le te maranga nga lunga o le spito. Ma le vai no le ato le. Ya e ma te fo. Mata mai le la. Mata mai le la no ya ma. To esa. Ya fo e lunga ya to mai nga I la. E mal mana ia foi ia ia ono no fuanga wo se ke le lo fanua ia mal mana ia foi se ki ngola ona ia foi fale o loa matulanga mo mata I tanga te le po al tau la to fale ai nga fale ko fe me fa pe ia ele ase se nga tele ma tau fale ai ngai tono Wellington ele po ko fe ia malato pe ka fa pe la po ia al tu sala to fa fo ngole no ma tanga le no malanga Ele, yo le mo le tafaunga wa tauna o le tafau o leva na tatou ye le lockdown. Ia mana ia sia singa fo ia sia kuna a inga da lo. Ia mamau mavano mawo, ia ona mo lo le vano ai Atua I. Queenstown. Queenstown. Na tau Queenstown ia fa tai. Awa ata ina mato vai fa sala ngole mato vai. E pe ia lo toa mo lo fa be ponga lo. Ale tu la fa pe ha, we mamau. Ele mama ele umia po tanire na vale le tanire. Ele pena le 2 minute te drive to ai il ta vale ele motorway state highway 1 ia ona e maua rola e le tu tau te alwa ia I Queenstown. Ele se dia bio tata foi le pe ia tato le la no na le o lai fali atono ia ni winga fo nga ia mana ia o lai ia mantua langa o le no foanga ile fa peni tangata e to tele tangata ese mai I le tonu uma le ui o tangata ese la tangata fa mai mo ia mana foi le na to foi shopping center le se shopping center tele fo ia e to tata pe tato nei pe fata te ngolo ha fa pena wa mai tangata Australia mai a sa aulo le fa pe Ola se me o lo Queenstown le ngo I tang ia fa tai le
fo i mai ia fa tai o ale o te tau loa o le te e tau ana e na lua o ye e fa fo le fa maunia le tulanga le na vai il fo mai lo fatu e tau ala na e o ye se temi vave ai mai sala temine tamalulu lo to mafia fila isa a e pa u pe ya le te pa u ngol fa malu mo mi fo le mafia fila isa ele tele o temino la toyo le malo le isa a temina ne lo zet fa ta fa pe la mu mo ta fa me le te pa u ya to ya tala na fa mana to ia fu ta fa o ngol le fo ia di si fo la ta fa o le la to ia o ngol fa nau to fo i mai tono Wellington e pe to fo i o kilani ta fa o nga po fia la va ta fa o ta pena i fo no to o ngol fa nau le kwata fo ia o te lo fo i lau fia fa nau le la to malolonga le o ye nei ia le fo fa sau ne ia le o tu la ta fo i le lo ta to o nga ton ia la to su nga fo ia la to ia to fo ia to a matalona pe o le lava va ai te mi o la to suenga ia ma ave la wa o sita mai o lai tu ala o me mala tu o sai mene fai ia tu ia na ia tu ave lo tonu la tu o sai men ia ai o foi so on ta fa fa to ta fa wa pe a wa e foi lunga tu lo pulo foi ma fol fol le ngole udu esa wa ma fol faule ia so ia pe tu lo le ia il fa ia on e tele yo na yo wo fa ia on le de sila o la to ma le ti o ale tele ni si o fer ga le ele o se ga lu fo le va pe si te mi te mano e tu o la on to ta pena mo le si aso tu o la on nei ta pena mo la on le si aso a o kuata ta pena mo le kuata fa pe e sa o le ia ele o ta la fia ngai to tongo na fa ia ia wa atu o la fa atu o fo le o le tape nanga na o lesi kuata a o le toi fa o le toi piki apuina o le toi tom fai foi le toi kava uma mai ale te lo ngar wenga ia na misi i le si kuata ia mo le tau fa pale nginga o taimi o latou ia mo tamiti e le fai ngofi sa e bese la wa mio tamiti ia mo le lafo e matua o le fa sea i fai a o a la utele lo pito la o fai a fa malo i fai a o ngai fa fong mai so se va lo langi Samoa ia New Zealand pe la malo mo so o se a o nga foi o e feng o e ngalu ia malo mo lo a me se a foi ia o nga fataita io wa pe ina le wa mata ona fau mai ele ma fau wa o tamiti te fia ile a o ia wa no tala no le si e ile si tamari ina matal no a i la po kala me a on fataita ile o ye o lana langa luenga o le alue va ai o le alue fata ita miti le fainga o momoto ngala ngala wi fafo ma yo so yo e la tu ala ia e li le pu vane le lua ia na mailo le la au ia o to fatu ato ia no foi fo le tamiti wa o fasino ia ia tamiti suo o la wa mata fatu le amu ia li tamiti ni tatou Samoa e le ni me fa pe yo ina e la tu la tamiti ile la on foi primary school ai ua matua ese mana ia lona mafau mei na vai ile fole le ang fataitai e matua fafatai fo ina fa ia ang fataitai matua sai tato proclame ile I tausanga tele tatu fa longo tu ali pepese mai tama nama mala to fa ia onga e fia tu atu le tiona pese mai le lu ia alo tailo le tau e o futa mai primary level male o tel fefi tele alfefe tele ana wo ia wo mo fo no to ale le sa ni lisi la sanga wa onga ia la iti tamiti e ta I lua tolu tau sanga e te me mo moe ta lo le pe ta ele ta si le uli fa mo moe au tamiti e fa tau sanga e le to la vela le periota le mo moe wala sa uli fa tau sanga le primary school ele ni mo moe fa primary school ia to fia onga ia la iti talo tasi vai boy ya no pe fa pe ganga lu en la ya tu ya le folole al nuro pe wa ngal lu la ya lu tars e talo le valu mata ya talo furu lu ya fa le lunch tale lu fa le fa boy to mata to ne yo le ga fa pe ya lu a wala foi na le fa ya wa talo le lu fa boy lo no winga tate mana vale le ya e ga lu ngai di sila wala to fa ta wa ina le ola le leio tanga fa ngal o mena wala to fa ya le si fa le ngai o kilani no fa tau tala va son tene o fa le ngali ile le fa nga
e toi fa tele tanga te whainga luenga o ngaluenga. Ai whaaso whainga luenga. Ia. Ai to tongi a lea solo na li matusa pele whainga luenga tangata. O le ai kia le runga li lea, ina ia maua i pele o la fia o tanga te whainga luenga. Whainga luenga. Aua a fia tanga te whainga luenga, ele leifo nga luenga. O le whale enga iau kilani. Mane. Ai ua fiura le au nga li i e whaisi au ala e whaapale ni. Maua lo le tonu. O le a whainga luenga ni tangata wha au popo. Ia na ta i wha ia le wasa whainga luenga o tangata unga. Ai to tongi tu la fast food, ai valu tu la yaso ye fa. Mana ya. A fia le fenga tanga fenga luenga le leifo nga. Wala le to ye fo ni overtime fast food tu la le ka val tanga tale. Ale la mo wai male aso malo loita. Disi malo va bo. Ye moi. Aso fa le tau le aso fu ta ai mai olla. Wa ye ile fa fenga luenga tele Australia, ma fa fenga luenga nei. O fa tanga i no la li tio Samoa, pe la tato li tio. Ya. Ole manato na yuso ye ma tu tale no. O lava e atu le pule. O tanga te whainga luenga ia, e se le lei wha maoni, wawe whainga luenga luenga. Te le lei luenga luenga. O le fasili la, o le ale mafu anga ua fia i tanga te whainga luenga, e mafu mai. O le wha tanga lato e ola lato nei tio. Lato ngangana, o lato musika, o lato talofo. E ala lai wha tanga i ana leo leo an nei tio. A wafo i lai le lei wha tino luenga luenga. Wa vai e fa longo mele pule, la e alu le atol masini, ale alu le pese, la e pese. Io, la e pese, La e pese. Ia fa pele o ia ala to mai sia kinga luenga le leian fa inga luenga tu sa disi o lato wa sala mo vole le wa nau a inga to ya fa la wa sala mo ele le fa ngola to la za mo tu sa le fatto a sala mo mai fa pelo la ia le sole e ono sul pasene lo la ngana so na fai ya mo ka ko pasi a no vo fa mo le la to mo via za mo a o le fai paulo la wa fa no no mo ta tu dicho ya me la fa tu a to i pe fa me tu ai malo tato tunu tentonu ya o lo solo nga le pe lava ya fofanga ma lava singa tato tunu i fa mga luenga ya tapo inga foi ne tato ma tu e mota malawa e manatu lau ma fana o umo no fai malu ta yao fa talo fa si va ngale ya si o foi out sunga ya pele ma ya sunga ya Eric mo ya sunga na ma tu e ma foto me America Simtone ma au Sofia va tele ya fat sunga va sa lo tonga ma tu la malo tonga e tu na mosa ya stofine ya Yvonne ne ma foto me woi pero ya li fonga mai pams te no sina leo mai Island Bay ya tinga fo ya Ethel Webster ya fa taila auto umoro fa Talofa mai fa malo mai lo iva fo ya lo fa tu por kalame ya la ta speciale ta unga to ela to taio tu pena Malaysia ta to por kalame fa tai
Sabo
se mea lenei I le ola nei Nau ia whai masei Tau talama aia E te sila fia mea uma Ia mana tua Ole ola nei So se mea ua masei Tau talama aia E te sila fia mea uma Ia e mautinoa Ua le lua ina oe Tau talama Aia Na o so ua lofa Ave e se aine tinga A o mautinoa Ua e musuia ngangana ma aia vai malu I loto ave ese ai o utinga ma ulo I mata Aso fai ngata Le fili ua le anga Tau talama aia Ave ese ai mafatia Na olo utama Mea o ilunga Na te sila fia Tau talama aia Longolo fa ile masaliga Ia e mautinoa Ua le lua ina oe Tau talama Aia Na o so ua lofa Ave ese ai o utinga A o mautinoa Ua e musuia ngangana ma aia vai malu I loto ave ese ai o utinga ma o ulo I mata ma o ulo I mata ma o ulo I mata Tangi ume o maya I tina Nile ana silio na faimita Tole mafayo na tite e na olo I mata O te fisili fo ya te apu O felo poto mulo umalosi O te te e atua I matangi mafa Matangi mafa So o se mea
La pele e wa ole lava nei mautala waso ona fai e nei tangata lo uholanga peana e lo une lofa yaso umalava tongi ia sauma Pea faie, pea so angasala. So se ya la fo ifonga va a tele. Lo fa o chele chao fia, mo o la upele. Peo le manino o le moana. Lo uneanga Etasi halasi Lo unea o le faava vau Tinga le o ona o te tau mawhai lava Ia malama Me uma sata tala no ai le a o fai O uma faunga o sau tu alasi o ole lumanai Ne io u oli ai umane leo se me moni So se la fo ifonga va a tele lo fa o chele chao fia mo o la upele peo le manino o le moana lo unea nganga
Tasi hai lasi lo nei au e o le whaava vau. Tele o lo u lo fau tele tau fia mo o e lau pele pe o le manino o le moana i lo une anganga e tasi hai lasi lo nei au e o le whaava vau. Tasi hai lasi lo nei au e o le whaava vau. Day
kilani mawha solo solo uma fau faunga ia te oe Samoa wa a mea mafu a re tau alunga angalu fa alo alo loa lo fau a pua ina I fafo le ula lea o te tiwai tu e fa o le lalo langi a te pai fo I le ea o se vainga e winga e se fo I lea lausi usi le va o matua ua ufitia I le lau fanua e salangi I le pae o matawhanga o loko si o ai Pangalu e pati sisina le tio e taku oe o le penina Samoa o le pele oe e le paanga loi loku lotoi O maungalanu moana e paapea ngai male sami tio ate Vaita fesu amanino e paamalu inai lo utino Sa olotolona taanga e mae vaisi ona e amafana Malama mai le tai au Tau sangi manu I punga o le vau Bella si ai ape o le la Tau sili tu langi e fa Fa api sanga o matangi Au le ua pela nulanu ai O le sau wangi mali E le api api o tamali Malama ua taula I le masina ua whaalau pito tasi Ata ua la foia o logo emo mai ai o le sana Na ua la nusilina ma lea fou ua mana vaina O whaalinga e tele le matai sa o poto sili sili esi Samoa o le pele oe e le whaanga loi lo ulotoi O maungalanu moana e whaapenga e male samiti e wate Vaita fesu amanino e whaamalu inai lo utino Sa olotolona taanga e mae vaisi ona e amafana
Tali il tele wasto sao no fo per matatalo ai se taimi sao se aso fa tau nu ai olo manao i se fai fua mai le atua i tiu te mawhai wai a fua o ana mea lofa na mo i taua a ole wha a maoni e sili o na taua e le atua e pa manu i a mai Taleni ua maua wa e po ai mai
moe moe I le malosi e te au mai O se taleni I tenga lue ai Nga lue malosi au ale wha vai vai Taimi le lumanai O le afua mai Lou wha maoni E te manui ai Aua e te whiu I mea whaingata Aua e te wha alongo longo tinga Malu e puno ai Tau ia I taua Au le wha maoni E sili o na taua E le atua e Wha manu ia mai I taleni ua maua Wa e poa I mai O wha manu ianga E malino ai o la uva ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le malosi e te au mai E le atua e Wha manu ia mai I taleni ua maua Wa e poa I mai O wha manuianga E malino ai o la uva ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le malosi e te au mai Asia, follow mai iwa a whai la e lea gio la kokia. Ka ngaka langa o mai ai makoi o whale whai ai kia. Fia se lau mākua maka mai ki o follow ma le fia fia. Ai ngā kumala ma ki la pia. Kau sui whetu o le langi. O whea e se e ai le wa ale ai se savili ngā angi. Lea I fo ingi makangi. Whai singa umi ai tu ele I moko e whaki kele. Kele le chau, kele la au, kele foi o mangu lele. O ele ia ngā lako wha ai ngoa I a Samoa. Ngā lako au mai ai ngā ngu ufa e foi kangaloa. O le malanga lava lea ngā o mai ai maoli ko ngā whiki ngiwe make sa Hawaii ma le Pasifika a koa. O le malanga na amata mai runga o le vasa. Na tangata fola o le malanga na fola mai runga o le vasa. Na maua e Samoa. O le malanga na amata mai runga o le vasa. Na tangata fola o le malanga na fola mai runga o le vasa. Na maua e Samoa. Ua koi ku waa kau sa ili ni moku e kumu I kama aua ua whango o maola ili mausi I ngā kaua o le kui whiki ma le kui konga whaale kali umala mga o ngā aua o le ikurua uma o kanga kasamo ngā whiola o whianga iai ngā pule umai mastala kou vai ele sami ai whia pule ua e angi e o lava ili siwafi a whai ua e sasi e mulo kua a o walau whia kamaleanga o malufe kau ilea mga whamua ua korua whengi kau sanga ka lunga kau mu umai le malanga karu foi o ngā kau mu umai le aba o whailoa I ngā kama o poko ili wharekele kau kele ipu male li palangi leo kuai kau mu umai lo kako ele ele o le malanga na amata mai lunga o le vasa na tangata fola o le malanga na fola umai lunga o le vasa na maua e Samoa o le malanga na amata mai lunga o le vasa na tangata fola o le malanga na fola umai lunga o le vasa na maua e Samoa umai le au fai o loa kele mea ai ku apale ai kangaka le mali e koa o mafo I
nga vai kon der fasi ka ngaka o le ni foloa. O sa ungo ko po pe o whakali ai o ange diri ako mo le loku i Samoa ngai. Ua whai whale o loa ke le re kupe le koe ai i se pe apa se lupe. Ule e si amangi a pe fo i New Zealand mare ami. O so le kau aku le mau so e mai yuka i le vau. A wai ke kolu e kili wa mea ai. O le ala vale mau kalsanga mse malo. Kuko kasi whai mai ele kalia. Tula i mai ka mau ai ngā o le whea ngai ngau saingi mai fia fia. Sisi le fupa o le malo. Fia fia mai lo loko Samoa paki paki la ia. O sa o loko le au whai pau o le malanga. Na amata mai lunga o le vasa. E tangata fola o le malanga. Na fola umai lunga o le vasa. Na maua e Samoa o le malanga. Na amata mai lunga o le vasa. E tangata fola o le malanga. Na fola umai lunga o le vasa. Na maua e Samoa.
lava ia so te o le lupe sa mo tu tasi mai I le solo ua o le toi whaalongo isi anao Ona leo pe ao mai Pei lava ua e whaalongo I se isi o tangi Pe a lele mai le teimi o le tau a fiafi Ua le e molo umata ai tuli matai Mautala Waso ona fai e nei tangata lo uholanga Peana e lo une lofa Yaso umalava Tongi ia sauma Pea fai e ai so anga sala Se la fo I fonga va a tele lo lo fa o tele tau fia mo o la upele peole manino ole moana lo
Tasi hai lasi lo nei au e o le whaava vau. Tinga le o ona o te tau ma whai lava. Ia malama lama me umasata tala no ai le a o whai o uma whau whaunga ua sau tua lasi o orele lumanai ne i o u oli oli ai umane leo se mea moni so se la fo I fonga va a tele lo u lo fa o tele tau fia mo o la upele peole manino o le moana I lo une anganga e tasi hai lasi vau. Le va forma tau tua si fonga le mo le te mi le tai ao ia te mi le por kala me le tu la fono. Ta pene le fo le tanga le leo ia le sunga via sua por fitlenga fa maulano pe te lo sangato ia le fia ngai mal por kala me ila foi le masa ni ai te mi ia usmail fa fonga. Ya malole soifua fifia foi mola no ta no sunga malole malo ya sua malola vertaua ta ini foi tai au fa tai foi lo malo mai ya lu tato lo war tau ma su foi la wala pong sa ya tai lava lo no foi fa lo atilia tu la fono mo sit vir tato tu malo soifua e malo foi le soifua la sunga tu foi pa pe le malo le ofisa fa salau le si fonga lo mo I Wellington nei ia fa Talofa fo il pa ia silasi o le fa fonga nga Samoa le nei tula I tupu matamali fa launga fa le tu matausi Talofa fo I sunga I fa fengainga mo la tu fa le tua I so se fata fa taulanga ia fa pe fo le fionga ia li pelipitelo matamai sa ia me se fo le tapo inga tatou tinama tama tu alo fa ona tapo ia tatou proklame ma le letio nei ia so malam ya ma lo so fo mo ma langi ma Talofa lava ma lo la so fo so ya o ama ila sunga le ngat fo dia ya le a lo ngalo fe ngai ni tai ia ole tulanga le ia ole ngaluenga lava ya mise lava ole vai temile nei ole tau malulu wa lo wa ole tau ia ole tulanga lava o ba iringa le mtanga luenga ole saunga le mula mo tatou I lunga o awala tele o le tau longolongo pea I le mamalu le atunu ia tau tuanama I tatou uma lava ia
le tausi o tulafono ai mai se lava ona o leu o susu le wala o lo wale tau o ti munga o vaenga o mawhapena e tā ua ai lava le tātou tanga i lava i le whaafoeina o lo sa mia ave ato iei lo silafia i le whaafoeina o lo sa mia mai se foi o le tūlanga lea i le saunga le mu e le ngata o le whanau mo le ainga o lo i tonu le o lo sa ia e fa pe fo ia le mamalu le tunu o lo fa ngaina le la tel ia pe o tu langa lava ia o le tatou po kala me ia e o le taulongolongo lava ma le fa manatu o le o matou iloa o lava le silafia lo loto fo le fa utanga le mamalu le tunu ili awala ma tu la fondo le nei tunu ai pe o le ngala bo o le tatou po kala me o le toe fa manatu Malo. Pe ole o tapo kala mo le tano mo le fa mo stato di ti ole sa fera yai. Te ole sa mo fu leva no tom tanga venga. Fa i fu sta la winga maftanga al tato di ti o mo tanga venga. Ya ta uye il maftanga fo i wa pe ole sunga le tate fi lo i vai so mo vai so. Fi mo le to fa ma lo le tato nu. Fa tai tele mo le sa o ta ua. Ya wa mala mo le tele o tu la fo no nei por kala me moni la e pe o le fo manino i fo i la tunu o le fai o por kala mena e le o le anga ngol mutanga le ngol sa mana o le tunu o le anga ngol fa mana mana le fo e te su mai ma fa ai lo e fo le pitola au le tunu o so so le mutanga le ngol le e ala ile avel fa sia ma fa ai lo le mele o sa vo le fai ngal mutanga le ngol wa i lo i tu le tope ya mo le fa tai tu pe mo ngal le so ma no le fo pe la vana tatu tal noina o leo ina i le malu le tunu. A oila e te tau ona leo ina mai i le matanga luenga leo. O le mamalu le tunu o to e whaasanga mai o na whaasa o leo wha le tonu o le matanga luenga. Wa e le sa o le matanga luenga le telo taimi. Te le lava taimi e sasi e le matanga luenga. Ia a ele o ni sasi wha pia o se mea na whaima le luto iai. O lunga lava o le sese o na tātou umalava o tangata i ele sese le taimi. Ia sa o lava. Ia o le telefo i o le au whainga aluenga le matanga aluenga. O lo nau lava ina ia whaima le wha maoni i anga aluenga. Ai iai lava le si vaenga e sasi ai. O le vaenga la lea e le mena o mia e le matanga aluenga. Le au mai e o le whaasea, e whaasanga i tangata ia wa a whaapea o le au whainga aluenga lea e wha ai atu e whaapea lava o na le wha maoni ili i o lato tiute o tofi ai lato. Ia o le naunga fo ila o le matanga aluenga. Ia ave esi tangata ia matutonu matanga aluenga. Ona o lea e tau valea mata o lea ngai nā tuai. Le matanga aluenga. A o le toa tele lava o lo lato nau ina ia tātou wola matou soifua i se atunuu e maua i le file mu. Ma le saonga le mu. Mon, sa o le leila. O le naunga lava la alna. A iai ni whale tonu o le au whainga aluenga. Li poti mai. Ta uma e fai i le fofuanga le matanga aluenga. Pe ave esi tangata ia ma le matanga aluenga wae. O le alava e pei lava o. So se mea la. To tele lava e a fo i e si lunga ia le ingoa ma le tau le leia. O iei lava le to lai te to e te soa mai lalo. Mo le leia. Ia, maro, o le mai tau atu nā le atu nuu ngā runga whai o lo whenga iei. Ia me se fo le mai tau atu. O le se fo i tūlanga mā nei e le mai tau. Wa tupu pe nunga le fo i numera o whanau Pasifika. Kama sa mo tono tanga lu. Ia, ale mai se o le tu pa o ta mai tai. Wa tupu fo i fo i numera. O se tūlanga le tele le mai tau atu a mā tau tangata lau tele. Ioi. O le si fo i ngā luenga le o lo whai nei e le matanga luenga le o le. O le tau whai le to tupu atili pea ia le a whai o le tupa o ta mai tai. Tu tonu o ai meisera o le tupa maoli ma le tupa Pasifika. Tu tonu o le matanga luenga. O le si vaenga na o lo nau iai e le matanga luenga. Wa pe sa a mata mai. O le ngā luenga nei o le to tele lava pe o na lau silafia. Tele lava o le tu o tama o tama. Fai e whaatino ina ngā luenga sa sea lava o na tele ne numela o tamaita i e tonu. E whai ngā luenga tonu. O le tu ai ngā luenga le nei. A mai se lava i lungo le awa. O le tūlanga la sa i e tele o tau sanga sa tau whai le matanga luenga. E wha o popo le a whai o le tupa tamaitai. Tutongu o le tanga luenga. Lea la ua o le tūlanga o le ua
wa au sia le tūlanga lea. A le o tanga ele ngata iso si tamaitai. Ai mana o mia le to tele o le tūpā tamaitai mai le vaenga mauni ma le Pasifika. E ngā lulu e tutongu le matanga luenga. Salo o le va ai fo el matanga luenga. Ona o lo tupu ai pele le a whai o tātou mai le Pasifika. I tutongu le atu nuu nei. Yes. E o e whaingo fia lava ona leo ina le Pasifika ia o una ia tangata. Masani ma ngawaa, ma malama I tū maanga. Fa ma fai on fa tino la ngaluenga. Ma wala fa Pasifika fo fa vitau. Io le tūlanga fo na. O pole ale ma o le tama le ua fa lo ngata si manga po se community. E vai mai lo non tina mo lo ma fiol va. Ava lo vola tua fine leo Samoa por Pasifika le luat. E te ia le uma fo ma fia io le na. Ia esa ma lo. E te lo stai mi tapa e tu le wa. Le ita mai ti Pasifika la iti e korisi me e fia le pe alu o se te mi luma. Wa vodi so so ni ya lu sa o le leina ia tau I lau lo na miti. Io. Ma tu fo le tato po kalame le ile amata mai o le po kalame nei to e fo I tu le sfuru va sfuru iva tau sanga amata. O le si vai ngol po kalamelea o le tamu failea e fa malusi au I matua e tu mai fa malusi au I alo ma fa nau Pasifika e o mai ngā lulu e atu le matanga alue ngā leo pe o le vai taimi lale nā sa le to te linisi o le tatou Pasifika sa I tutongu o le matanga alue ngā pe la o le taimi nei I o to te le lava alo ma fa nau o le tutongu o le matanga alue ngā tūlanga la na peila o le sia o ngalna o le tātou purokala me le amata mai. O le sifo ia vaenga sa iei o le taun whailea o le sa tali tonu lava. A malama le mamalu o le atunu o le mafu anga e alai o na whainga luenga a leo. Ma le mafu anga e alai o na o I isi ia whaai unga. Ia e whaingo fie fo I o na lātou sita ia mai ama. Ma tau walo lofa mai ngā wenga le whai. Yes. Wai mo lama o le isi, o le malama. Ia, e ola e lava pe soifuane lava e ilo na I tū fo I le eita I leo. Eita I leo. Ai le I lua po le atonu na mafu anga eita iai. Eita I leo ona o le whaalongolongo I tala isi wha pe o le so ona whai o le ngā luenga I le tala whiangai. Ia ai tali tonu lava le matanga luenga a malama I mafuanga. Ia ona I loa ila I ele o se ngā luenga e a fo e so ona ita I o le ngā luenga te tauna ona ngā lulu e whaatasi. A wale saunga le mu tātou uma. Ia, ma lo fa tai, ia o le tātou po kalame leo a mtali e fo ni tai au te losu ai. E te tala le tātou leina ta wha soi ni sum tāu pupa e se fasili. O le tolu valu lima lua o fatasi e po le o fa tolu valu lima lua o fatasi le telefoni e vili mai ai o le fafasili ai o tei le swing o le tau malulu ma se e ti munga le i tātou te taimile ia o tei e whawhiana o i tangata mai le whare ngā luenga supermarketi ia o ta vale a e te tau na le lei mawahanga nei mamlama uma e watou singo ia o le nāla o le fiema sauranga le mu ia wala ia o le tau sisi lava la ina ia le lei ato atua le ta'avale. Mesina e melenga o pa o le ta'avale o mōli ia o ola uma mōli wa le si vaenga le nai vai teimile nei o le lolo walta o le ao ngā ma le o le wha o ngā ina le o mōli ia wha ola mōli. Wae o le timu ma le pua oa e wha le ilua atua ia le isi ta'avale le isi ta'avale. Ai apa pe o le nai ola o mōli ia o le mtua ilo le leia tu lava. O le whaonga ina o le mōli e mōle a pēa o le tami. Ia wasili atu o na tā ua i taimi whapene o le tau leilo atu le awala. O le lei o au salutimu. O le si whaenga le nā ua e whaingo fia la wana sui le pao fo le o salutimu i le lei. O le salutimu la o le lei a la e whaatang whaia whaonga. Tātou whaia umanga i o inga i a whaingo fia i leilo atu e lista avale o lista avale. Mai le ngata fo i lea o le o tātou le ilungo le awala. E whainga tālawa o na iloa atu le apatawale lea, ia oe lea ilungo le awala. O le whautuanga, o le whaio ni ofu pe whaini ni vaenga fo lilo le ofu I ila e iloanga o fia atu le pongisa.
O e whaingo whina le wa o le to tele la masalo e sile fia i tu foi e malanga le au ala e to tele la o pa auli malava o foi tele na vai o fai a pe e te tau lava ona i se vaenga o le ofu na pe se fusi pa o foi le ila i e longo fia tu ia o e le lunga le au ala ia le tulanga foi le muli atu le vao ta vale o le tau mate si tau ma e mana tu o le lua se kone lava le masani tatu tal no ai le vao ta vale a o lo i le taimi u mate se le wala ia ona va ai lo le fase kone le va tau na ai na o si le fia le ia le va ai ta vale le ma se kone ia tu za va pe o pole i e pasi lo ta vale tau fai tau na se kone na o no fato o vole o pole o pole no mata to visa e tau no pasi ta vale na tau no fase kone o pas foi pe e mit pe o le nae i mas se le wala mas se le po le nae su le wala tu lang va pena o le no fa un mal si va o lu ta o le aisa uriudi ia aisa uriudi sa le o le ma le fisili la na ye o le alme wala i ta o le aisa uriudi o le aisa uriudi le tu se kilia le te vai sa o le ta o le wala ai le lo aisa la u fufi le wa ia le na la o tu le aisa le kilia a to le aisa pese tiwata tu a ma se o tamana le lo atu la o le la to le lo le aisa le o ilunga na o le lanu luli o le awala le o e lo atu ia mo ole si vai nga su ai ta u fo i avta alu le se malanga umia o tu le polo kala wala fa si no i si fo ya wala e le fia ta malanga o no o lokala wala le ai o sa ngale mu ia pe o vai nga la ve fa mo ai o nga lu la wala fa ta si mo mtanga le ngole le yo sia vai nga na o le usita ai mais fo ila vai temi o le usita i o fa ai lo ia i lungo le wala ia ta to fai tau fa ai lo ia i lungo le wala ma usita ia e peila tu langa e ele taimi e tau atu lau papa o whape mai o le awala le e mase se e pe au na su ia na fuafua le o ia i o lau o le sao lau ta vale o le sifoi vaenga e o atu lau ta vale e tu ma le lau papa e whape o le pi onga le iluma e le e osoanga i le tu tau matau po o le tuanga vale a o le sao a e te saonga le muai po le na le 5 kilomita le tula e a tau sisi ala i whailo ia e le ese mea le ala i ona tupu se whaile velave awa o le vai taimi le nei le mese fo le masina le ina o vai o lo tele lava i la to o lo maririu i lungo le awala i whaile velave so se vai ngoni sila i le tau toiti le misi le aso ma le tangata ua whaina sa o le ia na o fai taua ia ngā luenga ia leo wai ai i tono ni sila i le amatamainga o le masina le nei o Iulai mo to se furufitu e o maadili Iulai masina Iulai a lele umal masina ia mana tua la a tau ia e o maadili e leo tau ai ma e o lo manunua tingai ia po o manu no o le mana tua la le te o le afaina tal wel fatamala ele ngat ia amaliu na ese le fie le leila le ia ele mafatianga o le ainga po le tamale o maliu tu se po le tina po se le ainga o e wala bebea ia pe o se la veanga e a fo e fa pena lava ona o ile umi tausanga ele o le lei mai ele to ele fa le leia ele fa le tonu le ia po wa fa ina la manga luenga me umo fa pena o le tele lava o le fa fita uri le tupu mai ono le tatou fa tamala tal tonu lava ui o le tatou fa tamala o le tulanga le e tele lava ele o sta ia lava o ila tou ia fa nga ina le telefoni ma avel ta vale ala ma tsalo e le ai si o tatou lungo la wala tele o te patu se ta vale o la tilo ila lo le ta vale o la fai tau telefon o la ala ia
o se mea whaanono ai, ona o lea tele ina whaasala lau mai, mata o mai, lea whaina, le te leo lea whaina, pea whape te aweta avale ma whaonga lau telefoni. So au alu pelta whaasoa le vanga le sanga i mūrua wala. Ia o malanga ma maole tunu ue ile nu mela le e male le vili e siaki au wala po kilia. O le o valu se lau, fa iba. O valu se lau, fa iba. Lona unga fa peleo ia ukilani. Ia lata tu, ia vili nu mela na o kilia la wala le o so tu i. Ia te ua mao ai, ala usuila ua leo iai. O nei vana ta ua na whainga malanga le te. Ia moni le o le sanga le munu o wala. Ele misiana so ta te vai el tangata e ul telefoni. Alis fa no noanga. O tangata i e whio i tāwale. O isi o tangata le whio i tāwale a company. Loli fo i le te le te. O fa person. Maua le sala o whea nu sala. E anu la tāwale. Anu la tāwale. Mio e. Anu la tāwale le sala. Po e la ele me po hata le au wala le tangata le ua telefoni e ai e anu i le sala. E alu tangata le, a whape o le ilo le tangata le i le telefoni. E alu, ole e tala noa mai le me po ata fo le ale, malo le tu le awala. Ma le tu la, le sala na talua i le mautinoa po o le avel tavale. O le sala na e alu sa oa il tangata le la isene i le tavale. Po le kampani fo le, ona so e mai le kampani a la tau wha maunga. Po o le na alu tavale le taimile. O le kampani la e ta ua ma i le official leo. Tangata le na alua, ona whailo leo le sala il tangata le. O te loa le o te tango tate le vaenga i e tu uli taringa ma avel ta vale mtana no ai. I tango ta ia so ia, ava peo whenua inoni se le atunu ua e o ia whao ngā telefoni. Whai ni ngā ruenga, o lesi nā vaenga i te mana o mia i lau ngā ruenga. Wha tau le company pe nu se lau pe tolu se lau, ia na tu ale taringa ta tia telefoni no mai le tango ele lima. Ia. E moni lava e o vaenga na o lo whaatanga le tulafono. Ai lava iai. O le taimi e te whaonga ina i le telefoni, o le nao o vai lua ina lo sila fia i le aveina o le tavale. E le aila ia le pea lava la e te tau mo whai e atua lo sila fia i le aveina o le tavale. O wane i eise isi lava vaenga e whaalave ma ia oe. O le tala noa le telefoni ma e ave le tavale, o le nao o vai lua ina lo sila fia. I la ulava tilo na ia. E pei o le tūlanga lea, e le o wha tūla wholoina ia le lautau mawha ma avel tāwat. E te sila fia, o le nā fo ua vai lua ina e lau sila fia, le taimi lea, o isi ngai o inga le te whaia po o lau tala noa, fo i le te tala noa, so o tala noa i le isi tangata. O le nai abe e seilo ma whau ma le aveino le tāwat. O le tūlanga lava i mō le saunga le mō, tu a toa lau sila fia le aveino le tāwale. Toa le aveino le tāwale le nga whapena le lau sila anga i luma. O au tafa, o tua, o au tioata ia, i teimi uma lava e te siaki po o ata avale ia, o au tafa. O le ata avale ia, o bai te ili teimi te bai ato le tāwale le sol tūla fono. Ona e alo e seila ia. Ai a whapea, o le nai vai lua ina lau sila fia. Salo e misi a, o le nai vai. Malo, ia, le la tāl pese vai foi. Foi mai lole ta fa soa foi lungo le wala i mo lori te tele le wala ma sa e o. E pe fa fe pa sia stava le tit. Wa no fe to ina malom tua i le lori tele le fa mal mal mai tu. Ti ale wa lu se lau to lu furu kilomita to ina le malom tua le. Le anu ta le tit ya. Ya la ta se pese vai foi soa. Si fongo no mo le wa ai vidi mal ta to no to lu va lu lima no fatas ya pe se fesili. Mama
Ma lo fa tai o le fa forma to tu ati fonga le moa por klamel tanga lo leo ya da wona I va ngai so o le fa vitau di foi le fia ngai mele tanga ta fe malanga e me se le moto wi po le wona sawa pe atasi le leina fa nga I le sawa o loli e pe fa fe le tanga ta ye fe wa I ta vale la iti po ta vale ta to wa la se fa mi longa sawa o loli ni usil Sa lava yo loli mpasi o le iwa se fut kilomita le tula pe fa pe o wala tele le ye se lau kilomita le tula le sa o le sa lava la o ta vale la po ya na le iwa se fut kilomita le tula e ta ona ye e ta va pe la o le te il se lau kilomita le tula e le ta ona la ta tu pe mau atu e ta vale la po ya wa na le iwa se fut kilomita le tula le ta ona ye ai afa pe o le nai te malanga ai na po na le 20 km le tula po le 25 ila loifo le o watu le loli po le pasi le watu itua on no winga o le nai sao o nai ele o sol tula fono la le loli mal pasi o nai alu le 20 km o ele te iluma le te le mu o le tula fono la ia a te polo kaina le wala o le tula fono la malenga yo inga te tau na e faia o se ava noa e te whaatafa e se ai wha mua atu leo le lodi le sao po le pasi ona wha waila I o lau whai ngā malanga wa e le mawhai ona le mawhai ona e tau fiofia le pe poloka le awala I le mu o lau ta vale le te aluai e le mawhai ona e whai al tūlanga o tusa o inala le o le a e soli tūla fono ai ona o lo walu le mu le o e poloka inai ia ista vale ia muli atu yo tua ai a fa pe la vol nai te lu se lau kilomita le tula le e so solo vale roli le yo tua fia lo atu ma wala lata tele atu fo mo lo sa un le mu fa tafa tu pe le lo dia fa tafa ele me fa ona e su ile ma fa wala veloti le po le ale le tulanga la ye tu ula va no le loli fa mo mai ai va ai le numero le loli va ai le compagnia ona le loli ona vili le o le fetu 555 tu 555 fetu 555 li poti le e sa o le loli le wa na mulu ya oe pe wa lata tele le alu atu le wa la ona e fa tafa wa e ta umai ai o le nai sawa o le loti. Le ngatala le fetu 555. O le company fo e ona le loti. E me fai ona e wala au iai pe awe ise tusi whamtala le mawhau le. O ala tō tangata whaingalunga. So tu la fono lunga le aubala. O le mea mua la wa pe a ise whai le tonu lunga le aubala. O lou saonga le mu. Whailinga awala e te saonga le mu wai. Awa e te turi lou sao. Ai tui lo ai le saunga le mu
Mona e me fai ona fai e si fa ia ngai o inga e fa sa o ile e fa fitauri. Ai o lo sa le mo lava e tanga ia. Fa fetu lima. La te vele no mena ta o so se ripoti ai dungo la wala no mena lea. Ia fa fetu lima. Ava pe fo ile si telefoni maka ia le va ile no melo le loli. Company ona tusi le lalo ava pe te fio o atu le ofisa le ava e se fasia ona o le ofisa le fa tu mole ia le pepa le mata ia le mele na tupu le taimi ma mangala le na ia e fa ia le so nga le o ta u la vale mau le numero le lot le apa fo ile pa ele tu ia le license le ta o ta to le license sa mau le numero na ma le tele ia Malo. Ta se e mai le ile ia ta tau le so stan so i fu ale uta to va ile te le fata o ino le ia ta. Mo ta le no ka le le. Fe le ta le no so fa me na tu le ia ta le e ta tau na mal mai ta. Ya, o nga yo inga fo ina le ma afa pe so se isi lava e loka pe saia pe le e le. E ele ngā leo e whai anga i tangata le. O le ngā luenga le leo. O le wha matala ma wha ai loa i le tangata lea ua loka pe sai mai. Le mafua ia o nā ia te tau. A wha pe loka o le leo. Te tau na tau mai leo hau ua ia te tau. Lala teimi tau, teimi le o loka. Teimi le o loka ai. E whai na tau momo, e whai wha pe leo. O le mafuanga leo le a loka ai oi. Ia. E tau wha pe na momo. O le tūlanga mua lava le na, o le whapea mai leo. E te tau lava na tau atu ia o le mafuanga walai, o na loka malausoli tūla whonga walai, o na loka oe. E le tau siri ia, o se pepa e su e iwa pe. Le pepa loka ua mai loka. Le ai. E na fisili atu whai atu leo. O lausoli tūla whonga lea le, o loka ai oe, le mea mua la le na. O le taimila lea, o tūsa lea, o i lalo oe le whainga leo, o na leo, o loka oe leo. Pe leo pota ua. O me lima. Ia. O umalo na whamatala atu leo le mafuanga po walai o na loka oe. Po le toli tu la fono le walai o na loka oe. O na whamatala atu leo o ia te tau. Whape atu leo. O lo wa ia te tau. E te le whaia mai se whamatalanga ia. O lo wa ia te tau na te le tau tala mai. Pea whape te musu te whamatala mai ia. Ma whai ana o fisili atu. E te le tau tali mai o lau ai atu tau na te le tali mai. E ma whai ana fisili atu leo. E te tau la ona tau momo atu leo ia oe. O lau ai atu tau lea e te le tau tali mai ni a fisili. A wha whepea le tau o me leo. O lona winga la o na ele o atu. Tuala ngā luenga leo. Ia. A whapea ele i whai atu leo le ta watu o wai atu tau ai a matano e tala noa mai ai leo ta watu ai leo. A o inu mo le whamsinonga e manino mai atu langa ia. E sono fuma ia le. Ia le, e sol tu la fono. E a whaina fo leo lea. E le whai o lona tiute. O sa o ia tau lo whai leo loka i rumo lima o loka atua. E fua e halana loka lima. O le fua leo po i le pe saunga le mu wai la tau pe saunga le mu fo e fua lava la ele va ia leo ia po pe saunga le mu luma pe saunga le mu tua Tat ele lo ka mo o te vai ia pe ti nga pe lo kai tua pe fe mo vi pe lo kai lo kai ile lava lo exercise fo le na fa lo ai tau ho ma sera le lo kai le ale mi longa la le lima to no fo no mo lima wale to no tava le o mo tua fa ta pe lo kai tu pe ma lo kai e te tala no la le vole fa pe fo la e fa ina io ye si va ngolo tino le me fa io tu e fa tala la le vole e vai fo la le po se fa matalanga moni po se fa matalanga tau fa se e ma wa se ava no e te fa se le pe tu so tu la fono si so tu la fono lungat Poi vaenga umana e va i leo te mile tau te whianga i pe tali tonu i lau whamtalanga le halu pe se whamtalanga e te whai e tau whaase ai maua i se awa noa e te whao lima atua i leo o mea uma ia le va i leo te mile e loka atua i tangata
tangata ula vale e tilo fo i mele na tupu o isi fo ia fa pe tangata le ula vale ilo leo ele oe tangata sul fo le ta fiti pe tau fai sola e mfai la va na le lo kaina o di mele leo ai tonu ta vale no fai se leo yo o ta ele tau to ya pu lo fati donga leo ni usi lo ngani sute e te vatu amori e tangata la wa ve sa vale vale le ya maleo e ta vai nei me tupu mai fa fo salva te te leo le meo tu atu o tu li vai le o tangata tu lo wa alfa al sol tu la fono tangata le si me ti ana ia fa ya al fenga le fa o ko le maro si so ya o lo wa ya taula na e ta o atu leo le mafu anga wala ona loka oi pol slau sol tu la fono le wala ona loka oi e ta o atu e lo wa ya tau e te le tau tali mai se fam talanga fa se fisiti e te file mua oi e ta o atu fo e leo ya oi e ta wan ta o atu e le o lo wa ya tau o lo le fai mai o se fam talanga ai oni fam talanga e te ona fai e ma fai le ona tu atu i luma o le whaamisidonga e fai le ma moli mau. Ono no winga la le o fai ati au. Au te fai mai sa whamtaranga o lo ai ata. Ai fai la e sau lo whamtaranga. O le whalonga ku leo o le whamtaranga le te awhia. Ia em fai lon tu si la lo leo le whamtaranga le a fai whaamisidonga fai. Ia o le taimi le na loka ia le li le fai mai la na whamtaranga le ia. Awa umana vele la pata inga ele tau fai mai sa whamtaranga. O lo na ia tau le ele fai mai sa whamtaranga. E tali tonu la whaamisidonga leo pe atasi a leo le tiro whianga. Wa tau se mori mau e fa mau dia ele mau o leo le wabite. Ia o le tali tonunga. E ala na e leo. O ba fai umasiaki o stangata fa mauni. Ele tau su e fu se mori mau o la tala le. Ele tau su o la famtanga e pule la vala le famasino e pe tal tonu ya o e pe tal tonu tangata sotu la fon. Po e tal tonu ya. Wa lua tu la e tu nei o le o tangata sotu la fon le vai tu le famasino. O ka o kangi au fa le tonu na ye il te mi tona. E o la le a tal tonu ye le famasino. Te o vai nga fa pena po le fofo iai. Ya wa vele tangata so. Ya la wa umana fa atu e le fa yesa fa amtalanga te banga na wa e mali ya. O le si ya wa ya tau. Ta o to ya o. E ma fai ona e o lo wa ya tau e ma fai ona e tala noa e so se lo ia la va e te mana o. E a fo e fautua ma ya o. Po le alme tau fai te tala noa o le au tala noanga po ila le ama le loia. E whaatino i se taimi vawe la vai tala whiangai. Se taimi vawe la tala whiangai. Ona o ofisio leo avita i taa. O le tala noanga po ila lea. O le tala noanga lea na o lua lava ma le loia. E whaasa ona whaalongalonga atu leo. E te tauna ave o e se potu ma le telefoni. E te lua tala noa e malau loia. E saane i whaalonga atu ia leo. I whaamtalang i lua tala noanga ia whai. E pike mai leo se no ia pe pike a ulo. O fisa umalawa o leo. O lo i le lisi o lo ia. E mawhai ona e whaafsota ina. E au noa masatongi. Mantua o lo ia e ave ala tau sua whaanga i le ofisa o leo. Whai o mātou ia mō māsina le nei. O mātou nei e le mawhai ona mātou whaafsota e mai en tangata tau te loka ina. Po en tangata sol tu la whanga. E au noa masatongi. Ona whai atu leo la tau whautuanga iai. O ma le voi le voi lo atu. Le go le go tana le se tongi ona fautuanga le fai mai le fautuanga le wala bunga le tongi. Ala fa mo a fa pe o fa sinunga ngofta at tongi lo le. Pa sa le fai le fai le tongi ai le tongi al taimi le te lu tal no ai o le te sulu atu i se fautuanga e au mai. Pe o a wa ya te tau pe te tau ona e tal no le pe le. Me o mai e fai ma fa matala mai o e tulanga. Ia o isi fo ia e fi whalonga mai po le almelen tupu. Ia ona whautua mai le, ia o e pete tauna e tala no e leo pele. Ta ue wai o nei vanga ia la pele toa tangata e watua e leo ia le umana ia le whamni no ngol vanga. O lala le so ngol tau le ua umanta no malo ia wa maila o ia tau. Lala le simele laso. Tulanga la le e fo ila sol tu la fono.
Fa pe so tu la fono le wa lava ia muli mau. Ia ona avelole o fa fa eu lo filima po lo wata tu lang fa pena. Pe fa pe lava na te le mana talini fesili le. Ai fa pe o le nai te sila fia. E ele mafuanga la ona o le tulanga le o ele so tu la fono. Ia e mawhai na e whamatala i leo. Pea whapele na e te mana o e whai. Ia whapele mai te le mana o e tau le leo se mea e tasi lapa. Ia te whamoe moe lava i leo. Ia lava la tō muni mau. Ile wham, ia awe le wham sinonga lea wala e ona mōli o e. A whapele o le ua mauza u tala i rungo o matua o nā tele. A le ua to e te ia ua maana malama e se au tala na whai teimi nā mara teimi le ua maana malama. E whai to e sui au tala. E me whai, ono o ia te tau lava na e me whai. Ia e fua ila po i le whamtalanga le whai le ai fo i le whamsinonga ia. Po se whamtalanga le na e whai le taimina o na ai pe tala whea ngai ma le whamtalanga le o e whai pe tala whea ngai ma moli mau ia o wa ai atu iai. Me mo pena. O le si vaenga, e le me whai o na tu si sau whamtalanga leo, a le tutua whaaswaba. I le me whai? Me le tau ona o le nae i loa, o le nae leo, a toa lo sila fia ma lo mawhau taimi le. Uma malo whai ngā leo o mala o ia te tau mo me o malama. O le ala le taimi te tala i tua o le afu i le afu no e lokai pea. O ai mafu anga la te tala ia u koa le po le aso lea mo mo se la mo. Fa pe e se lava ia le mama fa tu la fono ma le tulanga tau na ia a fa pe se tu la fono le mama fa tele e ma fai on to tala mai o tu ia ona fai le o le fai umala o lo filima fai po e wat me fa pena ona fa tadi lo le taimi e ma fai on e fai a fa pe le pisi e tonu le office ai fa pe o e tau to tala mai tua e me fai lava no tala mai o tu le taimi le ma ia inga la le o mana e ona e saini ai ia inga ia la tu mai o e saini ai ta o mai male aso e te tau o tu le fam sinonga e fai lo fam sinonga mo o ia inga la ia le pe fa pe mai ia fa ta inga fa pe o se fale o lo le na mo wai fa pe o tu o ia o e ave na ina se mea yo e la ia inga tu mai fa pe o fa sa na to ya fale lo le o fa sa o ani si ia inga fo la va ile mama fa le sol tu la fo e fa la le tele o pisinisim fale lo bo ia la to pe pa fo ile trespass notice e fa sa o na e to o to no la tu fale lo mo le lu ta sang le tele la va la to ia mo ile e mo li e sul tu la fono ia o le ave na mai o loa mai fale o loa ia ai ua maua tele la mai mai le pepa ale company na il tangata le o lua tau sanga e whaasai ona e toi o taunu le matou fale o loa mana ia tele le tā ua le aia e o tangata le o soli tu la fono ia i fuina na ia te tau a whapea o se soli tu la fono matu ia ile me fai on tala o itua o no winga te no foi la vala te tono le official leo fa ta de lo fam sinonga ile aso so o ai le fam sinonga ona avelo le o lumo fam sinonga e fai ile fai uma pe tala o wa isi solitula fono ele me fai le on tala itua e fato ama fai on tala itua el fam sinonga o ambolo no winga la e o solitu la fono ia che no foi la vala tonu le official le sela le se ilonga ele aso tala il fam sinonga ona avelo le o lumo le fam sinonga ona faile ia le fofang o le o ia malaulo ia ona faile le fai unga le fam sinonga po se me tau tala o e pele ole le tau singa na o tono lo ofisa fa tali e te mo tiano le fam sinonga le wa le po e tau sia u pe tau singa o tanga so i fu va tu le breakfast o lo wa ya tau fu na ia tau si le lei o ilalo le va inga leo o me uma e se fale tonu ia o e pa u le ofisa leo a fa pe te ngase pe o sa mo e va ai u mai leo me na e tau na ona puipuia o ma e no fu puipuia ma e sa ngale mutu tonu malalo le va inga leo
tulafono lana pele la tala vai le fale ta u yo e mai me o pa me ai tauna ai to ai tala vai me umana a fa pete mana miele masini fo ilea e te moe ai me fa pena me umana te tauna e a fo mai umala vele lo ia awala vana ese fale tunu mana tuale tulanga le wa ia o la to ia wa mali liu a o ilalo le va inga le wala e ona matua ma lo si lava le tulafono le o le taimi lava e lo kai o leo tu so le na o e ilalo le va inga leo so se mea lava la e tupu ia o e pa o leo fisiringia leo pe a sia o tupu Mana tua voi e tau fa pele sau voi le va fo ya mali li voi tanga tai tono ngalo leo a me le va ftai ya me po ata na mo mau le fasinga leo mo me no fai ya o te lo le tau le po kala me le ya me se tatu ngan e mana mana mal tanga tele na ya ta tau yo o le sfo tu langa o le sia wa ya ta tau a fa pe te fa longo ina lava fo le ele o tu salo malama ile ngana fa Britania yelo wa ya ta tau te talo sanga ai e au mai se si fa di upu e fa matala ma ya o e lau lavanga ngana ia me ia tupu ya umalavan o lo wa ya ta o telele me se lava le tunu ya po le alo tangata leanga ma o sol tu la fono me va pena ele ave se lava lo wa ya ta i me ta ona ia ona o ia e la ta no fo mal leo le a mal lo ia le fai o te talo sanga se tangata fa di u te miana e te tau na mau ele fai sa tala no i se no sa tangata le fa di pe fa na o le fai no e tala no se lo ia me lava na o lo wa ya ta lava o le fai ona e tala no i lau lava ngana tu sai ele ese fa i longa tangata i tulanga le ya manino le ya ma lo la se le matango fio fo ta pule o tata no ai wai e tupu me ia ma fa fo me disi o fa ina fo i taimi o to na i le vale ya mo le anga i dum e le sia anga po kala me to so di tu la fon au le anga po kala me fa manino pe a lo ka se si le mala wa ya ta yo le tulanga na ia mana tu le ia o lo tau fai fo ile matanga luenga ia mala fai ngaluenga e va ai le yo ia ai mana tu fai ngata tele so sesio ta to fai ngata lo alo fa malo fai mele le tangata le ai mai lava o le tau fai e fusu atu ya o e ma fai atu upu le ma fau ma upu le tala fea ngai e ti ngai le loto ia e talu ai ono langa luenga ri mata ta leo tau to ina e la to te au no le atu ia o mana ti ngai le loto ma tau le ulu fa upunga e le ma fai na se ai lo la to tiute ia fai le lei o le tulanga fo la paula mele tu mal ma fa pe feferi ile fa ma ya o ya le la va pe feferi tangata le po fele ai nga sawa ma le nei ma tangata nu nei pe fa pe o ma tangata nei tu o le ma fa le fa intala ma ya o la fa lang chu tinga lo fa tinga ye ma lau vale ye ma uma me fa ye ele me fa yo na tala no mai fa penal le ya e fa la va ye le ngalo fa ye e sa nga le mu ya ole si foi vai mai si de fia foi tu tamile o to nga o te le va ga ngai le tu on no le ma i tanga fa nga no winga a lu le tu ai fa se la ai se la un ta pu tu pu pole ai va tu mi tait ko ni mo tanga ta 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 nga ma i u ma le no ringa e fu ala fo i nga lu nga fa i ma pole ya se ma no pena e tala no le sia a sa o ke telefonia lima fili le o fe me no la a fi so i fu na vele o fa momo aso ya na ya o tele pe ale la fo la fenga alwen tu langa fa pena o le me ta to te mana tu pe oli mata ma ta le o tangata so i fu fo o tangata o lo fai o lo ye la to fa nau e la to ainga e la to matua ele ni fita fo le po ni masini e so nga fai e le la ia lo le fia e te tau na fai alofa fo i ngā luenga ia e ala o ngā lulue tangata nei o na ua ofo mai lo la tau soifua e au na ia i le atu nuu
i tangata lau tele. Mo le saonga le mu, ma le puinga o tātou umalapa. Pei lava o tangata i e whawhita uri i leo leo. O tangata sotu la fono, tele o tangata sotu la fono, tangata fo e pea o le tūlanga fo ele mana o e whaasa o atu, se silanga launa sela iai, pea o le tamatit whaalong tā, awane i whai atua se mea iai, tuu pea i e whailona la lotu. O le whalave lave, o le ngā lue ngā leo leo, o le puinga mai o tātou mai whaale tonu ia o tangata ia, lea a fia o mai e to tele o le mamalu le atunu. I tangata nei e whaia i tua i ngā sulutu la fono nei ma a fia atua ia le soifua le ngata le soifua o le saonga le mu. O le ngā lue ngā la leo leo o le puinga o le mamalu lau tele mai tangata nei. Ba lo so o le wa tu le temi ya wa tu la ta fo mai ko kan mo le tu le nga fa ta tele le lo fa malo so me pe ma si o lo lau pe ya lo pe ile tu no tu la fo ma tu fa ta ya tu fa me ya tu fa mo va ya so ya fa ta mi fo na do go fe ya tai vo ila sunga tu foi fa pe vo le malo le ofisa fa sa lau le si fo la mo le fo ya fa sanga me la fa ngalo ile ya fa no fo e fa e ta tu ta no fa tai vo le malo le tu no le tali pe fa tali ina fo se fa talanga mo se fa tuanga fo me se longo fo i tau longo fo i tu sai fo i mo le ta ave ina pe o le sa le mo le malo le tu no i lo to fo mo lo mato bola. Ia, ai whamanuia le atua i le whaiunga fo i le nei tausanga i le nei vaiaso ai tātou whailoa i fo i staimi i lumo i lona alofa mo lona angali lei. Ia, whātou whawha soi fua. Ia, whaptai tele lawa la sua. Ia, sunga manu malo sua pe tele sangata polo vitalenga whamuna ia mo polo kalami le yaso. Tami nei, sumel whafonga i tātou talfou. Te wha Talofa tol wha poponga o Talofa ma le si o fonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. O lo matua whaina lava ni si tangata ni usila le si itia o le tau o le soifuanga o nana whaalia i su enga masai le linga talu ai nei. E tu samalfata si pasene o tangata whai ngā luenga e le o whai ngofia le wha soa ina ia mawhai na wha tupe vaenga pito mo o mia mo le tau singa o le ainga o wha maunga pito la tamaya le Almos le Employee Sentiment Index mo le kua talo na lua le tau sanga le nei wailo ai o le penisini e pito silo na whainga tāmo tangata whai ngā luenga i tatono ni usila. Whaapopo atu iei ma le tau o whale ma whale no whamau tutongi. Whaatase ma tau o loa o tau mawha ma pili o le elitise. Sa pito silo na whaima avenga ma mawha mo tangata i le tolu ma sina o tuana i atu. Whaase fulu pasene o tangata whai ngā luenga i tū malo o le motu i mātū. Ma le whaalua pasene i kala i stete sao lātou whaalia. Sa pito silo na le au sia ma le ngā whatia le tau o le penisini. O au kilani sa pito silo na whainga tāmo i lātou le tau o whale. Pe amal tolu fitu pasene o i lātou na whailoa le tōlanga a Wellingtone e tolu lua pasene. E nā o le iwa pasene o tangata whai ngā luenga sao lātou whailoa. O lo tūlanga le lei lava lātou whaasoa ma mautu le taimi nei. Whaatusa le whainumera sai e le tausanga taluai. Ono tolu pasene sao lātou whailoa le saililinga i whaapea o avenga mamawha o le tau o le soifuanga wa a fielo lātou wola lau le lei e fitu wha pasene o tangata whainga luenga iau te aroa. Lātou te langolango ina le siiti o le tutongi a mata ma le ono wha pasene o tangata whainga luenga e yelo lātou talitonunga a siiti le tutongi a mata o le afso soni fo i tau tu i titi e tulanga whainga tau whianga iai ma le taunga tau le soifuanga. O lo whaiani whaataita i ngā leo i whaongai nā i e nisi o i lātou, ni i bikes po o wila vili vai e ma whaio nā alu le ele tise, o le moli maua nisi o leo sa whaataita i ina i a wila, e ma whaio na wawe tau nuu ina no whangai whaatino i ngā luenga, nei loa li i matamaita i leo e o i ta vale, sa awai leo i Okilani, Wellington e Dunedin, i le whaataita inga o e-bikes i le amatanga o le luafe luas fulu, ai o leo isi vaenga o le tunuu, na whaia lātou whaataita inga i le luafe lua tasi. Ma o se taso vaenga le polkalame o le saunga le muilungo a wala titele, a le waka ko tahi, masato e ilo e leo i se ripoti, le o whaalaulo i nātu, i lalo to la fono o le Official Information Act,
o nisi reporting ta wai e yei taimi e pitosilio na mamau ese ilatou e whaongaina e-bikes mai se no whanga lo o mo o miai le fiso soani peitai e mua taunuu na ilo ta vale. Ai e yei fo iwae ngai le tutosai wilau e-bikes ma ta vale o na ele mwhaiona tau ave na ile tele o ni mea whai ngalwe ngai mo o mia leo ele mwhaifuona ave ni pango ta ele mwhaifuona tau fin ta vale sawa ilunga o awala te tele. O se itele tau o ngā luenga whau whale mga luenga titele, ma o ni si itanga pito maulunga e tu sai mawha maunga pito la tamai le ko logic. Sa mole mawina le si itia mawalunga o le tau o loa e whaatino ine ngā luenga le tolu maasina o tuanai. I le atunu o Atua, o le tau e whau wa ise whale piliki maasani e tu samale lua se lau mita sikuea. E lua tesima le ono pasene na si itia ile kuata ua tuanai, ma le fitu tesima le fitu pasene ile tausanga ito atu. O se si itanga pito mawalunga le whaal tausanga, talo na amata wha maumaunga le wha ingol tausanga ilua afes fululua. Na ta ue se tasima le kampania le Villa Builders ilowa hanta ilunga le staff. O kampani vau fale o whianga i malwhainga tai si itanga o tau o oloa mo ngā luenga, talo mai le wha ingol tausanga taluai. O se tūlanga le mo tangatai ana fale ia lātou te whawina. Le whainga tau na whaatūlanga se tau mautu po fixed prices mo kone karate le taimi nei. Mai whainga tā mo tangata umona muli ma tau sisia le pāketi pe o naulua i fuafuaina mo a lātou ngā luenga. Ua whaaliele ofisa o la fonga o mai lea songa fua, ele i o atu lava numera mwha mo te o ngā tupe tangata e maua la lalo, ma feo lolo tupe maua, e tusalea malto se la wono sfulvalu wafeo i lātou nei, o lo o anga wa amo tupe fsosoani ma wha amama avenga, mo le tau le soifuanga le living payment, o le aso mo au kuso e amata ili tuto ngingo le vaenga mua, sa wha silsila le malo, o tangata i lalo i folta i fitu sfulu afetala la tau tupe maua le tau sanga taluai, ma i la tau ele o anga wa ai tupe ia mau mai le malo e tutongi ele ele tise, mo le tau malulu, po le winter payment, e anga wa ai le vai ngā tupe tau se lau lima sfulu tala, ma e tasi lava ona tutongi atu i le toa se lau ona sfulu walu afe i o lo o anga wa ai, pe i tai le tutongi a Atua le au wha inga le taimi e tasi, e tolu ona vaenga, o le vaenga tupe lo na lua e mau ele aso mo se tema, ma le lona tolu e mau ele aso tolu o ke topa, sa ta welo fiso la fonga mtupe maua, sa la tau wha ngaina awala ese longo ina i tangata ina i atu ina atu. Ala tau wha maunga te ngā tupe po bank accounts, sa wha ngai i meli, wha sala launga i leitio, malunga o penga ta wha ilangi. Ai mo ila tau le amisi la so mo au kuso, e le setu langa i wha apopole inai, pe ona ta welo fisa, ona le amwhai ona wha awawa na tatala le avanoa e o atulawa ya mati, ile tau sanga asau, e talo sanga ina ia vaenga o lo oanga wa iai. E whaitau miliona tupe a whale tali malo la iti o lo o maua ona o tangata i o sa ili ni whale whaanono fuai. Taluaile le lava o whale. E la taile se fulu ono miliona ta lale tupe na maua e se isi whale tali malo e tasi. Sa whaanono fuai tangata ile ini whale ili taimele COVID-19 fulu viva. E silia malilua se lau whale tali malo po au nanga providers. O lo o maua le whaitau miliona ta la o la tau tupe mai le malo i lalo le Apollo Kalame. Ini fuai numero fo na whaalia le mtanga luenga le atina enga o anga fsotai. Na whaalia ile tutongi atol fit se lau valus fulu valu miliona ta la e whaanono fuai tangata. E tolus fulfitu afe valus e lau valus fulfitu, ile vao mati lua afe lua sfulu mai ulai lua afe lua. O whaingoina le whaipulo le National Chris Bishop Leopold Kalame o se awala o lo maua vave aitu pea tangata e ana whalitalmalo la iti. I whaamaumaunga na mawhaiuna maawa le staff o lo whaali ai o le M Central Apartments i Manukawi au Kilani Saute. O lo pito silo na tele a lātou tupe maua mai Leopold Kalame. Sao lātou tauli maina le 15 miliona tā la. E whaanono foi tangata e to ono se lau lua sfultasi, pito i aile Ankle Sea Motel and Conference Center, e sfultasi 10 miliona tā la mo tangata e to whase lau malevalo i Hamiltone, o le Curse Motel and Homestay Manukau, sa totongi ele sfultasi 10 miliona tā la mo tangata e to awhelua se lau iwa sfulwiva, e pito silio na tele tope e totongi au nanga ile moto i mātou, ona o le tonga tau fale, ma fale no fo mau totongi.
e to osfulu afe tolu se lau lua sfulu tangata fo ua whaamani al COVID-19 iwa i te tono New Zealand, pe o na iei whaamaumau le asoana nafi, e to sai ma whaasila silanga, a le matanga luenga o le soifua maloloina, e to ofit se lau whaasfulu wha tangata o lo tau fiei whale mai, a o lo o afie le vairusi, to osfulu fito o lo tau fiei poto mo ngā seti ngā ina, e to tolu sfulu wha isi tangata ua mali liu, mana umola tau soifua i te tono aso i ono, ua tua nai. I whawhua ni usila, wali putia leo o atu le sela wafi o tangata sulfa i Ukraine, wa tuwhaina atu nei inisio vaenga tu mamau ese, ma pito no upito maatitiwa le atu no o Lucia, mai le aise tangata o aveina le taulanga ma le aite leo Moscow. Ini whaatala noanga ma tangata sulfa ina ta ua i le autostala, Samoa ni whale no no fai mo staimile tu mau, nisi o tangata Ukraine, ini a aiesilia ma le sefulo Lucia, aina ave fo inisi i se no fuanga wale toi whaonga ina, sa teu i aini vaila au pe amale se lau 50 kilomita le mamao mai le aitele pitola taane o le totele o tangata Ukraine ua no foi Lucia ona e uia mawhaiona sa oloto le toyo ese peitai e le ilopo o fea au iai le ini tupe le ini pepa malanga le aifo iseava no e sopo iai nisi toa oi ona ole te leo le atono o nisi ua popole ona awhai atoi foi o le awhaasala i lato e Ukraine ona ole o i Lucia o ni popolenga o loo tau iai ele malo o Lucia. E lata ile tasile miliona le awhainga o isi tangata e totongi a lato tupele au nanga le Netflix na o ese mai ile kua talona luo le nei tausanga e mafua ona ua tele lava tauwanga i au nanga o polkalame o ata whaatase malisi iti o le tau le soifuanga ua le lava i paketi a tangata na whaasilisile le Netflix ile asolulu le tusamale iwa se lau fitus fuluafi o tangata lato te whaipa anga ua whaatau whaatu ma ua lipati e whaapeo se kua tapito silile ona to tele tangata e o ese mai ele au nanga pe a fuel tala whaasolpito company mai le luas fululema tausanga talo na mataina ui lea e tasite simale wha biliona talana mawele Netflix pe to samaleono pasene na sitia ya na tupe maua pe afueli taimile nei le tausanga talwai e iwa pasene na wha apopo ya la tupe maua mai le taimile nei ele tausanga talwai i se awha inga atua e lata ile valu biliona tala. Ta'alonga ua whaamawina al manu malo le Black Caps il ta'amil sang kilkiti maayalani. Ina uto e manu malo fo ta'alonga lo na luo le T20 po le luas fulu ova ile so. Fitu valu aina taina e Dane Cleaver. Ai se lau fitus fulu iwa aina manu malo ai New Zealand. Na tuli ayalani na ole iwas fulu tasi ai se fulu faa ova. Ole ta'alonga fai ue faya le tae ole asto nai. Sa manu malo New Zealand ile ta'alonga mua mua. Talofa uia malisi ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awauli. Le anga fia o te toi whaatalofa tuailu tātua tunu umalau whaafonga ni leifo iaso ia lumai o se whaopoponga i meolo o te tupulu tātua tunu o i Samoa. Ua whamanino mai ele fionga le whailau tusi le pāne mia marika peneta anga whili tō mai manoshem leo. O i lantou i o toi tipo ti mailu tātua tunu ina wa mai atuli o lantou whaasa langa ia tunu i whafo na soli tūla whono ai o le teimila vai taunu mai ai i Samoa. E le toi ta ua i lantou in tangata soli tūla whono, sau noanga whili. O i lantou ia sa soli tūla whono ia tunu i whafo, o le ua toi whafo i mai ina ua mai a whātau nu au lampe o lantou soli ngā tūla whono, ma ua whamali ina fo i tūla whono i fo i atunu. Peitai, ua levo na fausia e sa mo se whaalapo pitonga mo i lantou ia, o se komitia ia i tonu le taite whono e ka le sia so whaantasi, o le loia sili, o le komisina o leo, whaileu tusi le pāle mia marika peneta, o le restalo le whamasinonga, sui o le atu nuu man whaalapo pitonga le sanko, ma niso i lantou sa toe whafo i mai le atu nuu wa manuia ma toe solonga le leiso i whanga maulanga, o i lantou i lantou te toe whaafeiloa ia i lantou le malai wa lele, ma au mai e te tono le whaalapo pitonga, ma fisoa soani atua ia i lantou le sa e lia o le tūlanga i o lantou ainga i Samoa, ma toi wha ale leo lantou so tanga ma nuu mafio anga,
ai mai se lava yo lātou tupu anga. So noanga fili, o le tō telo i lātou i e whaafo i mai le atunuu, e mai New Zealand, Amerika ma Amerika Samoa. O le vaiason te neina to e whaafo i mai foi nisi to tolu mai Amerika Samoa, le foi wa whaatasi atu le whaalapo tonga le nei, mai o lona tā wa tele, o le tō telo i lātou i wa whaitau fia se furu tau sanga o au mau i atunuu i whafo, man malanga e se atu foi au la iti, wa whai a inga ma mautu foi o lātou a inga i whafo, peita i o le o to e whafo i mai o no tu langa whaapele atunuu. O nisi o i lātou o toi foi mai mawhaatu pisi nisi ma manui ai, a o nisi, e leo si le fia o ngā tupulanga o loo tutoi le teimi le nei, ai ua ave ai lea whaalapo tonga o whaatu wina le malo mai le tele o tausanga, ma o lātou a inga i le atanu, ma o lea foi whaalapo tonga, o loo fsoaswani i eile malo i lona whaatu peina. E ui o le atoi te tala tapu o whaavao malo i whe malanga inga i vao atanu, e le masino au kuso le masino fau. Ai o le ale alu esa i Samoa mai le tūlanga o pui puinga mō le wha mai, o le a whaatinui na pepe o na iai le teimi le nei. Ai o le ale toe mamafa, o le a whaasolo atu na iai na i suinga, o le a sila sila i eile matanga luenga o le soifua malolo ina. O ia suinga e whaapito lava mo i lanto e ulu whale mai le antuno, pe o na sau noa le whaaton sila o soifua malolo ina, tanga Lord Robin Thompson, ia longo sa ia lo tātou tunu ua malanga toi foi mai, ia usita ia pēa ia inga o lo tu i nātu, au le awha i lo nisi suinga tu i titia, au anga i atu i le toi te talai o leina whaavao malo, mō whi malanga inga i le masino au kuso. Wa whailoa e le whaaton silio sui fua malolo ina le whailo inga malau tu stana le aso na nafi. Wa se mali e se atu Samoa mai popo lenga o le wha mai ma le pepesi le COVID-19 fruiva. Ai wa taulai atu nei le wa ai ma le pui puinga. A toa malamta inga anga i le fulu le ua pesi mai. Ona ua to o tele o tinga aina tele ai. Mai a ilantou na a fia le COVID-19 fruiva. Sau notanga loa le vaiason te nei. Na matau na mai tau wina le soifua malolo ina ilantou o lo auto va atu le fale mai mtotua. Ma fale mai whaai tu malo. Wa whai fo le whai numero i lanto wanga i atu, e wa ai al fo mai wā a fia i lea siama o le fulu. E leo iei fo se fo whanga le mtanga luenga le soi fo malo loina. E le au mai leo le tui pui pui o lea fulu wa whaanga solo ni atuno i whafo i pe o New Zealand. Leo wa wha solo tu iei lanto mai le onas fulima tau sanganga i atu i lunga le mātutua. Paule lapta inga al whaatun silio le soi fo malo loina. Ia tu mau pesa moilo na tūlanga tū mama, ma pui puia i tātou mai le whaavea ia namo lea siama, ma wha i tia le whaatasia tu no whanga tūmtumu, ma whaata ua pea le tali whafonga. E lua ni mata abu tau ma liu o lo su e nei il matanga luengo leo leo, o se ta mana mawalo na tino ma liu i te whtafo le al tele, mai ui o lo masalo mio sa ma yoso na mafuayo na ma liu, ai o lo whaia pe Yesu e su enga pele i ai se whaao o ngā lima po se sori ngā tula whono na wha tino i ele maliu o le tamā. Ma se alo se fultoutou sanga le matua na wha e loa wa pa aulongo i tino Filipo na umalo na soifue se la au malosi a o ngai masitasio le ainga i wha alalo se mei tua o lo. Peitai o se sasi ma se wha tamale le wha ngā ino le la au malosi na ripotia na umai le soifua o le tamai titi. O lo wha wausu e su enga leo leo i nei mata upo e lua. O tala fowia mai sa mō manuia le ni aso wha soifuia. Talofa, si ufofonga o le lau mua. Noi sole ako sole vave sole ngale anga ola fa Samoa sole a kware se ko mas na sole ke ala ka ko mo ya ka ko nga ngai duma sole sala mo fala yer pes ei tama ei tike so ngale fa fete la fa ro ando ma fai male fa ai tike angana tautala ai mama la tama to bona ano la kia tawata le anga
ngā mo e mau le lumanga I di e le kua wha la mo nu la mangana Samoa o le suia e ke ulo whaku ngā mo e mau le aso I luma a wa o wha kongu uska I o whako o wha e wha alo alo tangata o manino se sui ngau le tūpulanga I le rei o mai whata si mamala wa ia tato I le wha atamala Hey, tama, hey, teke, so ia le wha fete tau wha alo alo ma whai ma le wha ai tete ngana, tau tala, ai ma malato tama tau wona, alo laki a tangata le anga Upo le alofa e kusa o akulapa E leo seika sole a ngao singa whaupuanga Ia ki oe mau I le ka au langa Whai le mu whai lava singa sawa sawa Aue ke I kua lawe lo uso a kangaka O wae le wala I o kako whaolo kanga Ai mo oe mau le whea la whangi Kaki sawa kua I le kaka mau I le langi Hei tama, hei teke, so ia le wha fete Tau whaalo alo ma whai ma le wha ai tete Ngana, tau tala, ai ma malato tama Tau wona, alo laki a tangata le anga Hei tama, hei teke, so ia le wha fete Tau whaalo alo ma whai ma le wha ai tete Ngana, tau tala, ai ma malato tama Tau wona, alo laki a tangata le anga Hei tama, hei teke, so ia le wha fete Tau whaalo alo ma whai ma le wha ai tete Ngana, tau tala, ai ma malato tama Tau wona, alo laki a tangata le anga Hei tama, hei teke, so ia le wha fete Tau whaalo alo ma whai ma le wha ai tete Ngana, tau tala, ai ma malato Ia, whatalofa atu tātou atunu nei fo I tū la leo uli, o le fo ua tātou toi o mai foi, ia I le tū la fo o tātou musika su I whewhiloi, ina o mai a fo on toi a winatu nisi o tātou poklame pe o nei le poklame li malo le malo, le nana fo atu e sunga I atu fue fiso whape foi, ia le sunga ia sua sangatu pe telo. Ia, ai mai se foi, ia o tātou talafou le nā ua mai a fo on toi a winatu le nei aso, awane ingalo. O le tātou porkalame li tu lai tasi anga I tolu le auli, o le atau tua mai le sunga ia ta Sesalem Sam, ma tātou ofisa tu tonu I laolo vai I Samoa. Ia, o le taimil nei, o le waluas fumaltasi minute ua te ai nei le tu la e se fulma le lua, o le a tātou iei foi tātou musika sui whewhiloia wa foi le whengai o tātou tunu, I le whengai manavo ngā ruenga, e me se foi o nisi foi o lo whai o latou tau maftanga le auli, e ui na lolo wale tau. Ia lolo wala wale tau le nei aso, ia e manatu ia ua nofo uta fo il tātou tunu tu langa o whio ingai lungo a wala tele vavave, ia wala wale wha sau ina le tātou ta vale, ia wha le mupe le alo le ta vale le temi nei ma se ele a wala, o lo malosi fo ile angel savili u maule fo ulu le ta vale, mai se lavo I ta vale laiti, ia ele lei no maupe le fo ulu le ta vale pe anga ia tu le motorway anga I Wellington, ono lo malosi lava le savili te nei. Ia ua vaia foi ia le si o le ngata I fale le tūlanga o ngalu whawhati mai. Ia ono o le matangi. Ia o le nā ua pisi mai eima o atu le awala tele. Ia whapia foi ia no fuanga tū matawhanga. Ia ona I vaenga nā I whamanatu pēr le tātou tunu. Awane o tātou foi lele ina I tātou manatu mai vaenga la iti ia. Ia ai ono tutupu mai ei ia ni whalawe whafose I mo tātou. Ia mtau tua nā le whanau wa ai pēr whanau po o ato I le whale. Nei mea ne o sa valivali si tamaititi anga I le matawhanga e whia matamata I le pisi mei o ngalu. Ia ai ono a whia I fo I le soifua ma le ola I tūlanga o mea whape nei pēa o ina si I tūlanga o mea o le fofuanga o le nātula. Tātou whaalinga le nei o le tātou siva. O le a whaia le siva le matawha family I Wellington e whaia le Johnsonville. Le tu la le stona nei la solus fo mal tolu o yu lai lua fe lua fo mal lua ia o le stona nei awana ingalo tato sival na fe au foi manga luenga o mai al fai unga le vaiaso ia mo se me fia ta fau iai ia vai tato sival na tala fai to le tu lai ono le afiafi
ia se ia pa ia lava le tūrua pō mao. Ia, e maua tātou sapa i 5 tālā mau foi ma le tātou woka. O le ota e 5 tālā, ia pe a fia mana mia sina pūpū le nā pō, wa ova le foi lele, wa ova tele le alu le siva, wa alu le afu le siva, ia wa aile o sina ota le nā, ia e 5 tālā. Ia, o le tātou o whaili, mātang o fia le tātou Maputi ngā band, ia whape foi le Creek Boys DJ, ia o le sunga ia Wayne Seau, ia le sunga ia Stau, sunga ia Nehemia, ma le sunga ia le Tuunga. Ia ma le DJ Lufululua po le DJ 22, ma DJ Sifs. Ia whapea foi, ia ma le tātou tamawhanau lea mai porirua, le sunga ia Wayne Ola Ai, ia o le a whaafia ina i tātou musika sui whewhiloi, ia wafo il whaamali ina o lau sunga, ia po lau wafionga foi, ia ele tāwhawhau mai il tātou siva lea, luas ful tāla le urufale, ma wale tātou sapa 5 tāla, ma tātou wota i 5 tāla. Ia, ma lea mio pū lea alisi mea mana ia. Ia ma whaifoi an whaatau mai lau mea inu. Ia fua lava i le malosi nai ai lo malosi. Ma e fia ai. Ai awa le whaia i le mea foi le whaia i le matua pēa o le mata veane le whaafonga le atunu. Ia ele mana ia foi stangata matua e wawa ai atu. Ia o la e tau toso mai whafoi nisi. Foi le tamiti laiti ale mana ia le umar siva e sa vali leia o i lau taavale ia latu mo tangata foi le i fasua ava latu avel taavale ia e leanga le tau toso mai o i fafo ua le mawhai a ua matua i enga pelu ai tono le siva tanu ai le ovo le ava malosi ia teimi leo tau foi nata mai dato atunu e tafafau tatou alo ese mai tūlanga foi e tutupu ai ni whaavelave mani mea e popole ai foi nisi wa o tupu ni pefe ia tātou ia e atu ngalu foi mapopole nisi tangata ona o tātou ia aile leo ona o tātou tom whai pea ina ia tātou maua pea tātou a inga se o langa whai lea le uma mele siva toi o le tae o le asawa o le lotu tu o me le lotu ina mai fule tala no whai mai so le ale alu foi alau siva ali uma tua i e le tapasa ali wa e tūrunga lau ia e le anga le uma whai mai tātou o i teil whai mai asi tātou tamale i teil whai mai ia po ua mai ele se tūlanga le lei man tala mana ia nā tala le whai unga le vai aso ia ai ono le wha manatu pea ia wale anga ia to le tātou o tunu i tā whaonga ma whiafianga le whai unga le vai aso ia e me se foi o le fo ala to e tasi le aso nei tai au ia ona malo lo fo i leo nisi mai whiau mga luenga o nisi ia o lato aso muli nei ngā luenga e peo na ma whanongononga tu iai le na mata talnoa tu e matsunga tu fue la mtanga ia ai tātou whiafianga sui whiwhiloi ia wa foi le fa fifi no tato nu lo suma lo no minute wa te aile tu la suma lua
Tāra pesele nā mai le sasunga ia whaipa ua fia pa ua ia kopo tai talo. Ia tātou pesele nā tama foi lea o le au whai pese foi lea tama mai whale a siu le wātofu. Ia malosi u whaka mātango fia le nā mā tātou pese ia wāwhai vivi ingo tātou tunu i Samoa. Ia e pei fōringa mai o le tūranga le tau e pe o nā talanoa toi fo i le tō whatau tau o timunga ia tō whatau tau mai o le savili e hangi mai ia e pei ese e fiu e matele i tū le sa o le savili pei hangi whata milo fo i le savili. Ia tau tō nā vai tātou whale mwal aini la au fo i le la talata i fo i whale wa ai pele o po o saunga le mua ia tātou ainga. Ia tātou pese nei tai nātu fo i mona e tātou uso toke lau, tātou uso tū valo lo mwhain whafonga mai mo tātou porkalame, ili ne fo i auli, ia ai mese fo i au lo whatu fo i mo i lātou tono whale whainga luenga, ia mo i lātou umalava, ia i to tonu o whale whainga luenga i tono masini, ia mese fo i lātou o vadi whale, le au palasa, ma le au kāmuta, ia mātou mo trades, tāta fo i e lefa o le au vaenga na, ia o lo telefo i leo ngā le la tō fo i ngā ruenga o lo so soani ai ia i company e me se fo i le whawino tātou whale wa tasi nā whawhita au le lo nafa nei ma le mālo le temi nei tau fo ina o le whaititia o le tau mwhaina ia whaatele ina whale ma whaititia le tūranga o tangata fo i leo lo tau sa ili ni o la tau ainga ni no fwai ia maanga le lei tangata nā lai te vai ei o le nāe a whaio e mawatu o le se me moe ai ia fisidi la vai ai ia ma ave isi na so soani ia pe ave fo ilo fale ave fa moe mo na po etasi ia nto ia le to so se me moe si vai aso ia ai o malulu ai longa to ia intanga te moe solo i lalo a wala lau papa ia me se fo ruma fale o loa ia o tau na i tonu uma o fale mafana fana ia a wale pui o le sangole mo le soifua maloloina tātou pesel nei o walo fatuai mo no tātou tamam tina to ke lau o lo mwhai o na whaafonga mai tātou pukalame mai se neo tātou uso tū valu ia mani we.
Tātou pesele nā mai I le te waka ma le tātou peso le siva mali e ia mai le tātou mātou tātou vai pese le te waka mai toke lau ia e awolo fatu e fo mona e tātou mātua toke lau oro mwhai on wha fonga mai I le tātou porkalame le nei fo I tū la ole awauli ia o leo tātou se atu toi lua sumal wha minute o na tā leo le tū la e tasi awane ngalo e tali tū la e tasi ia ona se atu leo tātou wha salalaunga ia I tātou watunu I Samoa ia tautua mai foi ia le sunga ia ta Salem Sam ia maniso tātou wha taltanoanga manisio wha o matanga luenga o le a wha fonga ia tātou watunu ia wha talo wha foi runga o tātou peaunga runga le ea ia I lato uma o iai ia le sunga ia whengau ia I sila ia wha pia foi ia antele aliva e wha talo wha tu foi I nei mātua o I Amerika ia semitone wha pia foi ia wha o Sofia ia ma le whanau ia awalo whatu ia te o tau whaftaire mafuta mai I le tātou le tio ia e watu foi ia loa lofa anga mo le aso soifua o le li o molia ia o lo ustai pel tama ia le ustai tamatua ia whamanuia la soifua la usunga le le li ti akono faolioli molia ia mo pelo malosi e wale fia ngai mga luenga ia o lea lofa maina yo matua I malotele o meleke ia al tato pesele tai na tu mo to e me se foi nei tato tamam tina matua o le fa afonga mai mota malawa ma lo fa tai mo tapo inga mau e manatu o to tapo inga ia o lo o manui ai le lo favor tato tunu I fa mga luenga ia e me se foi o nei tato fa na o le foi wa amata ia on tapena pena atu a wa foi le e atonga o lato wa onga verso fo ia fai fo fa longa tar fa nau ia mana ia foi a vi fo lauta mai saltuani foi le pe mele ta ma sa ni mai matou Samoa a o fa longa ta ia o sasa lo matua ia vai fa maini ia ai o le pesele nei tai na tu moto fa no file mo foi le nei o uri na o to lua se furu male lua minute ona ta leo le tu la e tasi ta tasi ona mai foi leo le tato proclame lungo tato tasi ono tesi mal tasi famo ai fa o per tato proclame lungo tato Facebook mal tato YouTube fa per foi mal tato app ya wa tato proclame mai Samoa le pesel nei mai ngata ula fai mai e City Lover Samoa. Boop
Ia tātou pese le nā mua le nā na pese atuai tātou o whai pese mata ina le ngata ula pen le whatua au matu la tau whaafianga le nawa yaso. Ia whapea fwoi ma le tātou pese vave le nā o le tamure le nā sa pese atuai le tamaitai pese lauiloa ia eki sua Yusin. Ia tasi nā fwoi tamaitai walonglonga fwoi tele o non si ufonga e le tūlanga o tātou musika whaafianga. Tau tuai pea le tātou watunu ia wa foi ia le whaafongfonga. Ia e mo modi foi whaftai le tātou li tio i tātou tamawhanau i la tau a vea pea ma ave fua i tūlanga musika. Ia ona o le whaoraina pea o le tāleni e le ngata i si ufofonga. Ia le tāina o mea whai whaeli ma le whatuina o pese a waili istangatai i le leilana whatu pese ia e le whaale le leil pese. Ia e le istangatai foi le leilana pese e whaale le leilana whatu pese. Ia e whe ngarurua i whaatasi la tōna. Ia ona whawele o se musika mana ia tele. Ia e mawhai ei ona whaafara longo ai i la tō uma. Ia olo fia le musika. Wa le nei mea le musika po o pese. Ia tasi le nei vai la au mātango fia ma le lei. Ia e whaate ai fo ini maftianga sa tangata. A alu le aso e nofo mai whaafonga i pese. E le ngata i le maua o la ngona fau i le mana nei o upu matulanga fo i lea i fate mo moli mai ele au fat pese. Ia e se le matango fie le pa ia tu ia te oil fi au o mai tono na pese. Ia ma maua i foi ma le pese foi lele a o ina vave ma manai le langina. Ia wa e le ma fai au tau fiofi lo tua ne ai runga na oe. Ia ma vau lo ma le siva la tau ma tiu sua ia na oe. Ia ma ta pisa ia ma ta po solo no fo al fale e o al TV o maru e lue i lau siva na oe. Ia o tūlanga wha pena. Ia e a mai ma moli mai. Ia e a tātou pese. Ia tātou pese le nei. Ia e tai nātu mo i lātou umalava. O lo o whaafonga mai i maota malawa. Wa fo i le ngā luenga le ma whai o na motusia le vainga o tātou mātou tausi. Ia me se fo i tono no whanga o lo tausia i lātou. Ia me se fo i tama i ali i matamai tai fo mai. I la o tau ngā luenga whai pea a walso i fo malolo ina o tātou tangata. Ia tōre puro ia te o tō le pese le nei ma ia Christina Sipaia. Ia e whanofo file mua i fo i le nei ori. It's for my island girl. Sounds a better experience, you know. Rumor. Alright. If you single and you know it, put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Toi mamoe te whaama whana ia o le ma whai ta taro whatu. One more night, one more night, one more night, 'cause I can't sleep without you. One more night, baby girl, one more night, a million more nights. I can't sleep without you. Salela vahatani solo yala ulangi ai itetangata Feio seluru e balo ia Baby ea na ole mafatia e ngalo i le ponu amua a o tai ai o tofanga le alofa safa asoaina langana i le mapana pana. Rumor.
tātou pese le nā mai Christina Sipaia ma le au fai pese o le One More Night. Ia, po le toi tasi lava se pō tāte mafutai o na e alu atu e alea ma e alu ai lava i te le toi foi mai. Ia, le pa ia le tātou watunu e manatu foi o lea ua mai ai foi i ia le tūlanga le tātou i tūla awa le tātou le tio le frequency le tasi o ono tesima le tasi wha mō le tāpua inga maua nei o tātou mātua me se foi o ainga lo wha o ngaina mai tātou le tio wha longo ia le tasi o ono tesima le tasi wha mō. Ia ua mai a foi le tūla e tasi le tātou wha sila o le tātou wha tautua ai wha au pēa i lungo le tātou TV, le tātou YouTube, wha pēa foi me le tātou Facebook, ai mai se foi le tātou e pe wha au pēa i tātou whasalalongo le atu ina atu i le tātou sui whasalalongo mai Samoa, le sunga ia ta sesa lem sem o le melea, ia e whamarurua tu foi, a whai foi ua le tautamali i, pe longsa ia foi se mātou tala le nei foi aso, ia awa le whafonfonga tā po i le tātou watunu, ia malu ave fali soto fina ngalo lafo inu le ai naso mātou fali tonu, a ia manu ia tele, ia lava singa ma fi au toil nei aso. Tātou whtapa i foi le tu lai fitu le aso tai au, tātou tautua masani, mai les freile i le tu lai fitu se ia pa ia le tu lai lima i le tautua si ufonga lau moe lungo lau le tio whalongolongo. Ia ai wha au pēr tātou tautua, ia e pe ona iei le teimi le nei se ia tu ina tu Samoa i le i tu lai tasi. Tātou pese le nei, mai ile ngata ula ma le tātou pese whai mai. Ia, su ngai, sawia.